Siseh, tuzan February ni 24, 2023 ningazan i Rungtlang Au Thawng Hakha CDF Support Team nih Bawipa remruatnak thawngin tlang kan rak au kho ṭhan. Tuzan a kan zohtu, kan biaruahnak ah a kan telpitu, ramchung ramleng a ummi unau, hawidawt, nu le pa vialte hna nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa zaangfahnak thawngin nan dam cio lai ti zumhnak ka ngei. E, asinatein kan zapi nih kan theih cio bangin kan dawtmi kan Lairam, cun kan Kawlrampi cu uknak ṭhalo tangah dam lo ngaiin a um i kan miphun hawi tampi hna zong harnak fak ngaiin an tuar liopi a si. Asinatein kan ṭhu sawsawh lo, damnak kan kawl, luatnak caah ral kan do hna. Dothlennak ah fakpi in kan ram miphunpi nih kan tuah liopi a si ko. I kan ram kan dawt ruang le kan miphun kan tlaihchannak thawng hin hi bantuk in ramleng um cangmi hna zong ram dawh ram ṭha um cang ko hmanh hna usilaw kan ruahnak le kan tuahsernak nih cun kan miphun hawi sinah an rak tuar ve hrimhrim ko. Cun a hlei in ramleng a chuak cangmi mi tampi hna zong nih ngeihchiah chawva tampi in thazaang nan chuah. Cun ngakchia bik in upa bik tiang mi zei kan si ah zei bantuk rian kan ṭuannak paoh ah hin kan cawlcang cio i kan ram ca hin kan ṭuan cio hna. Hi kan tuahsernak tu nih hin kan vun zoh tikah hin teinak teitu kan si te nak ding hi a langhter i cucaah cun ruahchannak tampi a um ko. Kan ram luatnak ding caah hin ruahchannak tampi a um ko. Cucu mipi vialte nanmah thawngin a si i nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Cucaah cun kan ram caah hin mi zei kan si hmanh ah hin um sawsawh cio a si lo i nu kan si ah pa kan si ah zei bantuk a ṭuanmi zei bantuk rian a ṭuanmi kan si zongah hin kan ṭhu sawsawh cio hna lo. Cu bantuk in tuzan zong hin bia a kan ruahtu hna hi atu lio ah mi tampi zong nih nan theih cangmi a si mi caantling in pastor a ṭuan liomi a si i Cun anih hi a luancia caan zongah siseh, atu zongah hin kan dothlennak aa thawkka in atu tiangah fakpi in amah pumpak in dothlennak ah rian fakpi in a ṭuanmi si. Cun dothlennak hmunkip zongah hin hruaitu pakhat in a rak dir pengmi a si i Reverend Jenny Bawi Bik Thawng a si. Na cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Cun a hlei bik zong in tuzan ah hin atu dothlennak ah a rian le a sining vialte kaltak in hriamnam i tlaih in ramtang ah ral a tu thluahmahmi kan Lai nusal, kan nau, kan u a simi kan do a dothlennak min in cun Lenli a si i CDF ralkap Lenli zong nih tuzan hin a kan telpi. Nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Tuzan ah caan nan rak pek i tuzingka ah caan nan rak pek i Sia Deni le Lenli nan cungah kan i lawm tuk hringhran. I ka zawn hin keimah nih cun tampi in caan ka rak la ti lai lo i theihternak i tuahnak le cun biaruahnak lei ah khan kan vun lut colh ko lai i hika zawn hin Lenli kha ka rak sawm lai i zaangfah tein nang le nangmah theihternak tlawmpal te i tuah kho ding in kan rak in sawm. Atu ah hin nangmah na dothlennak min tu in khan theihternak cu i tuah ti law zei rian dah na ṭuan lio atu ah hin ramtang i na umnak ah hin zei bantuk dah na tlaih cun zei bantuk dah na dirhmun si timi kha tawite zong khan theihternak kha vun i tuah kho law ti ding in kan vun in sawm. Siseh, tuzaan bantukin ram le miphun caah a cungcangmi tlangau nak caanṭha ka hmuh ve caah lunglawmhnak tampi ka ngei. Hi bantuk tlangaunak hi kanmah CDF nih kan herh taktakmi le a bik in an bawmchan bik bu zong a si. Bantuk a si ruangah nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Kha hmasa bik ah chim ka duh i keimah ka min hi min taktak kha cu kan caah van chim awk van ṭhat lo caah khan dothlennak caah cun ka min hi Lianpi a si. Ka tlaihmi rian hi CDF Hakha ah Judicial lei tlaimi ka si. Kan phunghram te khin cun judicial officer ti kha ka si i JO ka si. Kei hi judicial officer ah khan pengtlang le cun township te khan vun um i kei hi cu township lei tlaimi ka si. Ka peng in biaceih bawi ka si. Kei hi a hlan ah atu ka rian hi conference hall ah ka tlaihmi a si. A hlan ah cun ralkap TI ah khan kum khat dengmang rianṭuanmi ka si. Mah lio kha keimah kong kan chim khawh cu siseh biahalnak le pehtlaihnak ei tuah khan si khawh chung ka rak i tel ti lai. Siseh, na cungah kan i lawm tuk hringhran. Sia cun a pahnihnak ah Sia Deni zaangfah tein nang le nangmah theihternak i tuah ding kan sawm i atu ah hin khoika dah na um, cun atu na tlaih liomi na rian siseh, mah vialte nangmah nih mipi nih theih awkah a ṭha zat na timi vial in khan theihternak tuah ding kan sawm i cun theihternak na tuah dih in khan kanmah ka zawn hin biahram thawknak zongah nangmah nih kan caah ṭha hnga na timi biaruah awkah biatlang zei kan ti lai biahram thawknak ca i nangmah nih naa timhmi zong kha vun chim beh dih zong ding zong in khan kan vun in sawm chih. A sui lawmhnak tampi ka ngei. Rungtlang authawng thazaang a pe zungzalmi ramchung ramleng kan mipi nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei timi te kha a hmasa bik ah van chim ka duh. Ka min hi hika kan ṭial bantukin hin Danny Bawi Bik Thawng ka si. Atu hi US Khrihfabu pakhat ah caantling pastor a ṭuan cuahmah liomi ka si timi te kha a tawinak tein van i theihter ka van duh. I tuzan i Rungtlang au thawng i a rak telmi kan dihlak nih tuzan i ka van i ken hmasat bikmi hi kan thi dai sual lai ti hi ka phan pengmi si. A ruang cu dothlennak kan tuah ka te hrimhrim ah online in au kan van thok le cangka tein hin rungtlang au thawng kan thok le cangka te i ka rak au hmasat bikmi zong hi hi kong hi si. Kan thi a dai sual lai, kan sia a rem tuk ṭhan sual lai, kan daithlang ṭhan sual lai ti khi ka rak phang ngaingai. I atu ah kannih Laimi cu thil a van can ka ah kan lung van tho tuk i tlawmpal a van rauh i kan lungduh in thil a van kal lo tikah hnulei aa thawn i kan thi a dai i zapi rianṭuannak zongah lungduh in thazaang a chuah ti lomi miphun kan si caah khan atu ah hin kan dothlennak hi atu in cun kum hnih bak hi a tling cang i ramleng atu hi ti ka van chim tikah hin ramleng lawng si loin ramchung ummi kan ralkap hna minung pakhat nih a sunglawi bikmi kan ngeihmi cu nunnak hi si ko. Cu nunnak thap in kumpi kum hnih chung rian a ṭuanmi hna, kumpi kum hnih chung ihnak reprai ah it lomi hna, eidin tilaw reprai ei ti lomi hna, cun lungdai hnangam tein zan khat zong a riak ti lomi hna kan ralkap hna le cun ramleng in a ummi hna kan mipi hna karlak zong ah hin kan thi a dai sual lai, kan dai thlang sual lai, kan lung a zor sual lai ti ka phan tuk caah hin tuzan ah hin tam deuh i ruah hna sih ti ka van duhmi cu ramchung ramleng ummi kum hnih kan tlinnak chungah hin a pakhatnak bik ah ramchung ummi kan ralkap hna nan cungah kan i lawm tuk. Rianṭuantu kan ralkap hna le cun kan rianṭuan hawi hna nan cungah kan i lawm tuk timi kha ramleng aiawh in pakhatnak bik ah van chim ka duh. Cun ramleng i a ummi hna zong kan rianṭuan ning hi a tam ngaingai i cucu atu ah ral kan tuk pakhat lawng si loin a har a sami cingla rualchan sawlawh khua le ram mi peng le tlang ti bantuk hin kan um caah khan cu rianṭuannak zongah khan i tel cio a si tikah khan kan re a thei ngaingai ko na tein hi ral hi kan tei lo ahcun hnulei thawn khawhmi a si lo timi thinlung put ruahnak he nan in hek kan in hek cio timi fiang tein hmuh khawh a si. Atu US ram ah hin kanmah Laimi chungah hin small business a tuahmi hi US level in kan chim a si si ahcun 20% kan tling lo. 16% hrawnghrang hi small business he aa pehtlai in rianṭuanmi tampi kan um i cu chung cun 10% hmanh hi an hlawh a tling tiah ti khawh a si lo. A dang paohpaoh hi cu company ah zapi zaran ṭuanmi kuli hlawh in rianṭuanmi kan si. Asinatein atu dothlennak kan zoh tikah hin kan lungduh tluk in cun kan ṭuan kho lo natein kan kal cuahmah ko timi te hi ka hmuh tikah ramleng mipi thazaang a kan petu, zaanghlei a cawitu, kan rian a si tiah a ruattu Khrihfabu hruaitu si hna seh, Khrihfabu chung i ummi hna seh, pumpak le chungkhar mipi nan cungah lunglawmnak tampi ka ngei. Kan thi daihter khawh si lo timi te kha a voikhatnak ah van chim van langhter ka duhmi cu si tampi ka lawm. Siseh na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu cu hlasaknak in khan kan caan kan vun beh kan vun peh ta rih lai i Elzabawi kha hlasa ding ka vun sawm. Siseh, atu bantukin caan ka vun hmuh ve ca tampi ka lawm ti kha vun chim ka duh. Ka sak dingmi cu kan in bochan timi hla si lai. Kan tei lai, kan tei ko lai. Lungṭhul hlah, Chin pasal ṭha. Lai sai lo, kam lo chungcha. Bantukin dirṭi usih. Camcawh fung bang an tu pawng inn a kan khia i a kan hlawn. Rianak ngei loin vok le ar bang a kan thawh. Kan khua kan ram kan vawlei ara in a kan tuk a kan vel. Hawi dawt cheukhat cu an nunnak tiang a liam. Ruah lungthin ni ah cel hrim lo, zan i me rem kho hrim lo e. Bawipa kan ram caah nu nak pemi an tam cang tu. Kan timhtuahnak hi a fak ko ca, mitthli he kan ṭah caan zong a sau. Zeizong vialte tuah khotu Bawipa na sinah teinak cu a um kan hnga, kan in bochan. Kan tei lai, kan tei ko lai. Lungthul hlah, Chin pasal ṭha. Nai sai lo, kam lo chungcha. Bantukin dirṭi usih. Camcawh fung bang an duh paoh inn a kan khia i a kan hlawn. Rianak ngei loin vok le ar bang a kan ṭhum. Kan khua kan rak kan vawlei ara in a kan tuk a kan vel. Hawi dawt cheukhat cu an nunnak tiang a liam. Ruah lungthin ni ah cel hrim lo, zan i me a rem kho hrim lo e. Bawipa kan ram caah nunnak pemi an tam cang tu. Kan temtuarnak hi a fak ko ca, mitthli he kan ṭah caan zong a sau. Zeizong vialte tuah khotu Bawipa na sinah teinak cu a um kan hnga, kan in bochan. Camcawh fung bang an duh paoh inn a kan khia i a kan hlawn. Rianak ngei loin vok le ar bang a kan ṭhum. Kan khua kan ram kan vawlei ara in a kan tuk a kan ven. Hawi dawt cheukhat cu an nunnak tiang a liam. Ruah lungthin ni ah cel hrim lo, zan i me a rem kho hrim lo e. Bawipa kan ram caah nunnak pemi an tam cang tu. Kan temtuarnak hi a fak ko ca, mitthli he kan ṭah caan zong a sau. Zeizong vialte tuah khotu Bawipa na sinah teinak cu a um kan hnga, kan in bochan. Shalom. A ṭha, a ṭha kho taktak si. Babawi, Vun in hal ko ning law tu kha ka theih bal huaha lomi hla a si la. Cu nangmah phuahmi hna si maw? Ti kha vun theih tak duh ko. Oh, keimah phuahmi si ko. Nangmah phuahmi bak si ti a ṭha kho tuk a vei ah. A tune kal dan zong a ṭha. Ca biafang zong ṭha i vei ah hmailei ah kan zuam piak chin lengmang ti kha. Mun chim duh na aw ni le organic taktak khi si. Laipa aw bak Laipa aw bak si vei ah organic taktak in ṭha taktak in na vun kan sak piak i kan i lawm tuk timi te kha vun chim duh i sawm lengmang kan in duh nain nupi le fate he cun timas cu man deuh sel lo ti tu khan kan lak tete tu khan kan vun in chor tawn i kan in hal caan kan in hal fatin te na kan pek caah khan na cung lawmhnak tampi kan ngei ti kha vun chim colh be ka duh. Siseh kan i lawm tuk. E ka hen a Elza Bawi he a hla phuahmi te an tha kho taktak mi he vea hmailei hmailei hoi hna cun tha tein siri tuah in tha tein YouTube channel he vei ha vun um dih thip thep ca thip thep tein vun um hin cun follower zong tampi um thluam ti ka zumh e. YouTube channel channel hna na neih a si cun kha zong kha mipi sin ah khan highlight hna vun kan tuah ta lu law tha min le Elza Boy youtube.com hei ti bantuk ma zeitin dah ma kha follow up tuah ding han ha um ma page hna na tuah ma timi kha vun chim law ta law ka vun duh ko va. Oh, ka tuah ko. Ah, ka YouTube channel he ah Zaboy ti si lai e. Zaboy ti top si lai ti ko. Boy ti si ko ah. Okay. Siseh, ka hin Zaboy he YouTube channel zong a tuahmi si Zaboy. Ka hin a YouTube channel zong kha follow le like tete zong kha vun tuah piak ding ka vun sawm chih hna i a hla phuahmi rumro nang cun a hla phuahmi lawng te na sa rua ka ti keimah na ka lo nan kei bal ka sa bal. Atu nai atu nai ka sakmi zong kha amai zarh hrawng ah cun lyric video in chuak te lai. Na siseh siseh a ṭha tuk kan i lawm. Kan zuam piak chin lengmang ko. Atu lio ramri ha ram kong ram dothlennak kong ha pehtlai tete thluahmah viman khan na vun tuah i tunai na vun sakmi hla zong kha ṭha tuk timi te kha comment ta ka vun duh i na cungah lawmhnak tampi kan ngei ti kha vun siseh law. Ka hin Lenli Lenli lei ah vun pet ta top vun pet ta usalaw Lenli he judiciary a ṭuanmi na si. Ralring ngai tein biaruah zong na hau. Cu lo cun kan bia na kan ceih i record ṭha tuk na vun tuah sual na kan sik sual han cun a poi lai ti zong vun phan vun pah. Alien li kha a zei dangdang nak in biahal biahal taktak ti subject bantuk taktak in vun hal lem vun hal si loin nangmah nih atu lio Kum hnih cu kan vun pet cang si kaw hriamnam kan vun i tlaih cu kum hnih tling deng kan ti lai cu hriamnam ralkap nih uk uknak lak cu kum hnih fai kum hnih a leng deuh cang ti kum hnih le thlakhat chung kan kal i hriam kan i tlaihnak cu vun tling deuh rih lo i nangmah nih hi dothlennak chung i hriam i tlaih ka in kan ti le ma si lo sila a hram tein CDM tuah lio te na tel ṭheo la ti zumhnak ka nei i Hi tiang ah hin zei bantuk dah nan lawh i nangmah pumpak hmuh ning in ah Zeitilai kan tha a chia chia lo le zeitin zeitin timi kha ti nangmah nih na siarem ning tein na tuih chung na hmuh tonmi kan ti le cu Mirang ho kan i hlan cun na experience base in khan bia na kan ruah nak caan caan ka vun in pe ta le Lenli. Siseh, lawmhnak tampi ka ngei. Na vun chim bang khan biachim hi ralrin hau pah ti khan ka bia te khi ka vun chim pah in khin ka luan tuk sual hnga ma ti ka vun phang i ka dir pah lang lai mah ti kha thiam ka zuam te law. Cun mui lang lo i biaruah hi a nuam lo ngai. Asinain kanmah safety kan ruah deuh khan thiam lo zong kha hel khan ka duh. Zeidah nan vun lawh kum hnih chung nan kal ah hin kha um si. Lalo si kei nih ka tlaihmi rian hi mipi lei si, zatlang uknak lei deuh i judiciary department khi a vun si. A hluan cia kum khat belte khan cun ralkap lei kha a si. Cun kei zong hi a hlan ah law lawng a cawngmi ka si. experience zeihmanh a ngeimi ka si rih lo i sian ka kai cuahmah i vui ka vun la i ka vun peh chap i ka vun dih leng hrawng ah khan uknak ka vun lak khi si. E cun hi rian ka tlaihmi zong hi nan chim ko khin cun keimah nih a hi cu ka thiam i ka tlaih bak khi um si lo. Nan theih bang khan mah lei hin a dang mi khi an um lo bawmchantu deuh an um lo ruangah khan hi kong hin cun a ka pek hau. Kei nih ka ṭuan lo ahcun ho dah ṭuan lai timi te khan a ṭuanmi a si i zeihmanh thiamnak cu nei lo. I pakhat khat a vun um paoh hin cauk vun kau chung i rian ṭuanmi khi ka si. I a luancia kum khat chung rian kan ṭuannak ah hin ralkap lei in cun zeimaw hi kan ngai ko awk phun tak timi hi kan ngai ṭha tein atu zongah kan hal lengmang mi cu ralkap nih nan ngai ma phung le phai zei nan ngai hei ti bantuk kha kan hal lengmang i kan hi ṭha tein ngeimi kan si. Rian kan ṭuan hlan tein hi ṭha tein aa sui ciami kan si. I zeitin kan tawlrel lai ti bantuk zong kha aa sui ciami ṭha tein a ngei ciami bu kan si. Kha zong kha council nih a pass hnu in rian a ṭuanmi kan si. Cu bantuk in co-op conduct ning in case te kan ceihmai kan ralkap tete dantatnak kan piakmi te zong kha a tampi cu um. Sihmanhsehlaw duhning cu rianṭuan khawh si lo atu lio cu. Tahchunhnak ah phung le phai deuh in rian ka vun ṭuan sual ahcun kan ralkap pawl nih an lung vun rawk sual ma kir duhnak lungthin an ngei sual ma ti vun phan ṭhan khi si. Khatalei in vun tein pa an khin. Khatalei in fungfek tuk pa, khatalei in muṭhai kut kutte a muṭhai kut pa hau mi dirhmun te khi kan vun si rih. A ruang cu ralkap kan si ko nain a hlan lio bantukin ralkap si duh ruangah a simi kan si hna lo caah kan rianṭuannak cu tlawmpal te a vun har. Atu chin chin nain cun tlawmpal te caan a vun sau i kan ralkap pawl hi ramdang um hi an celh lo deuhdeuh. Cun chungkhar rei herhbaunak te khi a vun um i ralkap te zong hi chungkhar lei pawcawmnak i ruat deuh i ummi khi an tam cang. Hi bantuk in vun tam caan hna i ralkap upadi ti cu a vun phin ngai cu mu. Zei zong ah mah le mah i ngaihthiam zong ah ralkap cu upadi nih dan ai i ta bantuk hi um tiah khan hi pawl khi rianṭuannak caah cun a vun har deuh i mipi zong mipi tampi zong nih kan ralkap pawl cu an i pawl um zong khi ti khi kan tong kho men. Asinain zei khi bantuk zong kha a kan theihthiam rih hau. Ralkap taktak kan si ko nain tin a taktak dih kha kan si lo tikah kan te zong kha theihthiamnak kha a van um deuh hau. I a ngei cu kan ngei dih ko. A ngan deuhmi a ngan deuhmi case pawl cu a si khawh chung in tawlrel i zuam. Cun a hme deuhmi cu dihter ti kha kan i zuammi si ti ka vun chim ka duh. Cun mipi lei rianṭuannak hin cun a har ngai. A ruang cu ralkap lio khan cun co-op khan dang nih rian kan ṭuan cun a dih dih. Sihmanhsehlaw mipi lei vun zoh tik ahhin cun tazacuai hmanh phun hnih hrawng ka vun um i kannih nih kan i hmaithlak mi hi cu atu lio cun criminal case deuh kha kan vun i hmaithlak. A ruang cu civil case pawl cu caan sau a rau. Cun ti a hnok deuh mi vun si. Tikah kannih hi Ahohmanh experience zong ngei ngaingai le thiamsang ngaingai kha kan um lo tikah criminal case pawl ceih lo awk ṭha lo deuh cu hi cu tawlrel kha kan i zuam. I a har ngai. A ruang cu Laimi he law kan hngal bak lo khi si. I cun ṭia upadi sungui a um lo. Cun minung pakhat nih sualnak a tuah i khakha a pawngkam minung nih zung ah theihternak a tuah. Khakha Laiholh zong in report kan ti i report timi hi Mirang holh cun aa dawh ngaimi vun lo nain tiin Laiholh in report a tuahtu tu cun sual misual khi kan lo. Thawngpang a va petu kan si ko nain tiin khakha mi a tlaitu, mi ṭhatlonak a chimtu si i ṭhatlonak a tuahtu nain a tuahtu nakin report a tuahtu kha misual deuh in hmuh si. Cun zung an vun phan cang. Zung an phak tikah upadi ning phung le phai ning tiin bia kan vun ceih hna lai kan ti tikah Lai phung te um lo maw? Khrihfa kan si i ngaihthiam awk a ṭha lo maw? Khakha a ra ṭhan. I khi bantuk a si tikah khan a vun har tuk. I ṭia upadi sungmu i vun um ding ding hin cun atu tiang ka rianṭuannak hin cun kum saupi a rau ding hi si ti kha chim ka duh. Tahchunhnak ah hlan lio zong ah Kawlram nih upadi tampi ser hna. Atu ah Kawlram nih hin upadi hi zariat zariat hrawng hi kan ngei. Hi vialte zong hi hlan lio tein ralkap ṭhalo nih ukmi a si ruangah upadi hi ka ser lai i mipi nih zeitin nan hmuh lai. Tahchunhnak ah vawlei kong a ser ding a si ahcun vawlei ngeimi zeitin nan ruah ti bantuk kha ruahnak rak lak kha a um lo. Tikah tahchunhnak ah Liami upadi 2012 bantuk hna kha cu kan caah a ṭha lo takmi upadi a si. Bantuk pawl zong kha Laimi cu kan hngal ti lo. Mah ti khan rianṭuan kha har. Cun pakhat cu a ummi cu atu ah hin ka vun har ngaimi keimah department dirhmun in ka vun har ngaimi cu peng dang tlang dang myone dang ahcun a met lawng tete a hlan lio i hluttaw i rianṭuan tete nih khin an umpi hna. Nihin ni Hakha hi atu tiang ah khi bantuk minung nih umpi um lo. Cun upadi lei thiamsang zong nih umpi i ruahnak pek khi a um lo. I khi bantuk a si tik khin kannih hi dirkamhtu ngei lo ngakṭah dirhmun kan si. Khi tikah rianṭuannak ah hi kaa palh sual hnga maw? Minung pakhat dantat ding, minung pakhat thongthlak ding ah kaa palh sual hnga maw timi ruahnak nih khin kanmah rianṭuantu pawl khi stress a kan pek tuk i tuk te harnak tete khi tampi cu kan tong. Sihmanhsehlaw kan tha cu a ṭhia lo. A ruang cu mipi na kan dirkamh, ramchung ramleng na kan dirkamh, cu lengah thil zong nih a kan dirkamh i tu tiang ah kan si khawh chung tein kan tuah mi thil ahcun zeihmanh hnahnawh le buaibainak kan tong rih lo. Ṭha tein kan kal kho peng rih ko timi te kha vun chim ta ka duh. Na ka halmi kha ka vun leh dih. Mah le dih lo zong kha kal ding si kha cang ti lo kan ti ka lawm. Siseh, siseh, ka lawm tuk Lenli na vei ah na vun chim cu na kan share mi kha ngaih ngaih nuam zong si cun ka vun ngaih ah khan na vun chim mi tete kha nan re thei ko lai stress tam hrim lai timi te kha a karlak ah na vun chim mi cu kan vun char chap ka duh i tu ah report pek ti cu aa dawh ngai na vun timi kha si ngai kan nih Laimi hna cu bia a duh a hmur sau herh lo le herh lo cutin kan ti ti phun kha biasi kan phai hui lai zung rak chuah hlan khan zei mazat kha an vun i ti lai ti kha fiang ngai a Khrihfa phung zong cu taktak cun Khrihfa phung in i ngaihthiam awk um lo ma ti bantuk hna kha cu a chim zong chim ti ding si lo cu Khrihfa mi kan si ahcun ngaihthiam hau lo ding tiang khan dawk kan nun ah dinnak felnak kan neih ding si kha lehlam tu kha i theih khawh ding kha kei cu ka duh ngai e. Atu kan nih he Hakha mipi nih kan zoh pah deuh mi kan si caah Hakha mipi zong kha tu ah judiciary lei ah vun ṭuan mi tuhin township lei a vun a vun i ṭhial ṭhanmi Lenli nih a vun chimmi kha nan vun theih te lai a ngai cuahmah mi zong nan um nan vun ngaih ṭhan te tik zongah ruahnak cheuh tinak cha cun bawmhnak vun in hal hna kan duhmi cu zeidah si ti si ahcun atu lio ah a buaibaimi ram chungah kan tlun len tikah caan tampi ah pakhat le pakhat i theihthiamnak felfai te chinchin in catrip hrep tein ṭhutdir khawh chin thiamnak kha a vun i zuam cio hna silo ka hin kan rianṭuan pawl ram le miphun caah a phunphun an thiamnak chuan le an nunnak chuan a ṭuanmi caah thilrit kan si lo nak hnga ca ding zong kha Hakha mipi cung zong kha vun nawl chih hna kha kan vun in duh hna timi te zong kha vun chim ka duh cun ka hin kan nih Rungtlang he kan chim lengmang bantukin Hakha CDF Hakha timi hi kei ka thut hin ka chim theumi cu zei si ti cun B1 B2 B3 B4 tin i ser a si battalion kha 1 2 3 4 i ser a si a peng vun chim ahcun Hakha khua chung i khua sami vialte le cun mi peng vialte le Zokhua peng vialte le Senthang peng vialte a fawi nain cun ti khakha pali fonh kha CDF Hakha tiah kan timi kha si. I atu zongah kan chim pah theo nai hrawng cu 2 million project zong kha biatak tein hmalaknak kha timhtuah a si cuahmah i monthly commitment in maw a si lo si le kum khat caah a dihlak in USA ummi kan ti le cu USA lei si ahcun thongkhat kha kum khat caah thawhtop a si lo si le thla fatin te zakhat maw hei ti bantuk te silole Canada sin kum khat ca thongkhat le zahnih silole thla fatin te zakhat hei ti bantuk tete khan rianṭuan paohpaoh kha cu zaanghlei cawi ko hna si ti kha biatak tein vun aupi cuahmah si. Kan hnulei zarh zong khan thongkhat ti bantuk anmah thawhbur tete kha cu a vun thawh a vun thawh chungmi tete hna zong kha an vun um caah khan a thawh ciami cungah lawmhnak tampi kan nei. A thawh hnga dih rih dingmi cungah lawmhnak tampi kan nei. Thla fatin te commitment kan i tuah pin zongah hi bantuk tlang kan au caan tete ah hin a meithal mu khat ah khin dollar an tuak ahcun fang sarih hrawng a si kan ti le te tu lio paoh zen cun fang sarih fang riat hrawng si. meithal mu khat hei ti bantuk caah hei ti bantuk zong si ah silole kan kan ralkap pawl caah hangsonak an ṭam tom khat cawknak hei ti bantuk te hna zong kha vun telh chih khawh pah cun tlangau zong kha tha zong kha vun tho cun kan ralkap lei zong kha thathawhnak tampi in nei chin le timi te le an ca zong santlaihnak tampi um lai timi te zong kha kan lakah vun chim nolh ta kha ka vun duh i zel number cu kan hnulei a vun i ṭialmi te khi kan vun hmuh ko i 704 794 7628 ah khin vun rawn khawh peng si timi te kha kan vun chim duhmi ka vun chim khawhmi siselaw cun online zong in biahal duhmi hna kan um si cu tu tiang cu biahal mi zong nan um lo i vun rel piak awk zong nan ṭha rih lo caah khan tu ah online tete zong biahal duhmi tete hna kan um si ahcun vun hal ding zong kan vun sawm hna. Ka han he tangka tomtlang a rak luh ahcun update ding in tapi zong kan ngun keng zong a vun lut cang e khan cu nan lungre thei ti hlah. Tapi zong nih update ding tete hna a ngaih te a si ahcun a vun kan update te cang le ngun keng zong atu he vun lut cang timi te zong kha a karlak ah vun chim si ka duh i a sui nangmah sinah ka vun in pek ṭhan le ka lawm. Siseh, u Lian na cung kaa lawm tuk. Si Lenli zong tuzan ah na chimmi a ṭha tuk hringhran, na rianṭuanmi zong a ṭha tuk, upatnak tampi kaa zong kan in pek. Cun hi bantuk nan thil tuahmi ah hin ralṭha tein a hmaanmi nan dirpi ko si ahcun ralṭha tein kal u law timi zong kha mipi nih hin thazaang kan in pek kan in dirpi ko hna timi te kha tlawmpal te kha vun chim ka duh. I mipi vialte zong tuzan kha kan vun nauh cia deuh kan vun tlai deuh i rak kan ngaithiam u timi kha vun nolh ka duh i atu ah khan tuzan hi tam deuh hi Rungtlang au thawng hi cu biaruah deuh in khan caan hi kan kalmi si ruangah khan biahalnak le bialehnak kha tampi kan nei lai i mah zongah khan comment in biahal nan duhmi kha ka zawn hin dothlennak lei rian a tluan ṭhuahmah mi Lenli siseh Sia Bawi Sia Danny Bawi siseh biahal nan duhmi kha comment khan rak ṭial hrim u. Cun kan video zong kha like le share in khan rak kan bawm u timi kha vun in chim ta ka duh. I siapa kha zaangfah tein bia ka vun hal dingmi te pakhat te kan pakhat cu biahalmi na chimmi topic chungah khan pakhat te thazaang rak kan pe pek ding in hal kan duhmi cu na chimmi chungah khan a hmaan tuk a ṭha tuk tiah ka ruahmi cu hi tluk ramleng a ummi Laimi tampi hi cu company deuh hin rian a ṭuanmi kan si i hi bantuk in company te ah hourly tein rian a ṭuanmi kan si ko bu ah hin chawva pek ning hi vun zoh tikah CBC USA ah pek ning siseh cun atu ah Rungtlang au thawng ah siseh cun online bantuk a aumi sin i tangka an chuah ning le chawva in an ṭan ning ruah tik le a thongthong in tangka an chuah ning vun ka vun zoh tikah hin ka khuaruah a har. Cucu ta hi ning te hin tangka hi kan chuah peng ko i kan kal peng ko ah hin teinak lam ah hin teinak lam a kan phakpi kho te ding in ruahchannak a um maw? Cun asiloah hi nak tam deuh in dah kan i zuam rih a hau tiah na ruah? Cun chawva pek lawng si loin a dang zei bantuk action pawl khi dah la kho rih u sih law cu nih cun kan teinak lam ah hin a kan phakpi khawh deuh hnga tiah nangmah na ruahnak ti kha cu pathum he fonh in cun vun kan ruah kho law ti kha ka vun duh e. Sui ka lawm. Na van ka halmi hi a van ṭha ngaingai. I direct in van leh rih loin phaisa nakin kan herh deuhmi thil tampi a um ti hi aho paoh nih kan theih kan hngalh ciomi si. Zapi zaran nih cun phaisa kan chuah i phaisa thazaang in kan ṭan a si si ahcun kan tei men lai tiah ruah lengmang a si natein mi phunphun khat kan dirnak hnga ding caah hin a biapi deuhmi hi phaisa nakin rualrem hi si, lungrualrem mu unity hi a si. Cucu unity a um khawhnak hnga ding ca zong ah hin a dotdot in thil a herhmi tampi a um i a phaisa hlan ah hin khuakhan lairel ṭinak, good communication, bu khat le bu khat, pengtlang khat le pengtlang khat, ma cun tahchunhnak ah kan chim ko sicun CDF le CDF karlak ramleng supporting team hna zong biaruah lengmang kan hau. Khati bantuk in bia kan i ruah lengmang i good communication kan ngeih a si si ah khan cun hmunkhat te ah rianṭuan ṭi khawhnak hnga ding caah khan bawmchantu ah a cang lai. Cu kong he pehtlai in keimah pumpak he kan rak i tong i bia zong kan rak i ruahmi pakhat te van chim ka duhmi cu Asia ram ah hin nihin ni tiang ralkap uknak tangah a ummi hna Cambodia kong he pehtlai in tlawmpal te van chim ka duhmi cu Cambodia hi ralkap uknak tang bak ah um ve i Hu Sing timi pa hi Thongkhat sakua 80 le kum nga in nihin ni tiang Cambodia cu ralkap uknak tangah a hruaitu pa si. Cu opposition party a kan ti lai cu a fawinak kan chim a si si ahcun Cambodia National Rescue Party ti an auh i atu i Kawlram he kan tahchunh a si si ahcun NLD bantuk khi an si ve. USDP dohtu hnga ding caah khan NLD um bantukin atu Husing Party ralkap party dohtu ding ah hin CNRP ti an um i cu hna i an vice president nu hi Mosu khua ti an auh i kan ram i ralkap uknak nih an lak ti sandah kan piah lio ah kan sawm ve a rak kan telpi i cu nu nih a chimmi thil pakhat cu zeidah si ti si ahcun Cambodia hin ralkap uknak in hin kan rak luat dengmang ko na tein kan rak sungh ṭhan i kanmah pawl zong hi a rak kan dawi dih tlaih a rak kan timh i ramdang kan rak zamnak a sullam chungah hin thil pahnih a chanbau ko rua tiah ka ruahmi um tiah a ti. Cucu a chimmi cu zei si si ahcun phaisa thazaang rak si lo ti. Phaisa kha zeitluk tam hmanh rak ngei u si law mah kha tlam a tling hlei lai lo ti mah uknak kha kan kan thla kho hlei lai lo ti mah nakin a rak biapi deuhmi cu kanmah bantuk hruaitu tiah a rak i ruatmi hna ram caah nunnak sining dihlak aa pemi hna nih hin mipi sinah a fiang tein kan langhter khawh lomi clear vision tam tuk rak um ti. Mah caah khan duhnak lawng nih hin thil a kan phakpi lo caah hin hruaitu tiah aa ruatmi hna, Lairam dothlennak hnga ding caah hruaitu ka si tiah aa ruatmi hna nih hin mipi sinah clear vision a fiang taktakmi zeidah kan i tinh, khoika lei dah kan kal timi clear vision hi mipi hi convince fiang tein an tuah khawh hna ding hi a rak biapi tuk ti. Cucu pakhatnak rak pipi mi si. Cu clear vision a um lo a si si ahcun kan tuahmi thil dothlennak lamtan ṭim ah hin zatceunak an tam deuh cu hnu an kir ṭhan te. An duhnak lawng in kar hlan na timi commitment timi sehchih nun an ngei lo te. Mah caah cun hihi khatlei kan chim a si si ahcun kei hi pastor ka si caah khan mu Khrihfabu ti bantuk organization kan si zongah naingai party kan si zongah hin zeidah a biapi bak ti si si ahcun visionary organization, visionary a simi leader kan herh hau. Vision a kan ngeih piak khotu hruaitu kan ngeih hau. Atu organization ti bantuk, Khrihfabu ti bantuk, naingai party ti bantuk zongah khin ti ko. Chiangkhai party khi tinhmi ngei huaha lo in khin programming party programming program tampi an serpiak khawh na cun rian kan ṭuan ngai rua tiah an i ruah. Vision an ngeih lo caah an phaknak hmun an thei bal lo. Mah caah cun atu i ka van chim duhmi cu phaisa nakin a biapi deuh rua tiah ka ruahmi cu atu dothlennak ah a kan hruaitu kan pa le pawl nih hin mipi sinah clear vision hi atu le tu te an langhter lengmang hau. Cun mipi sinah clear vision hi fiang tein a kan chimh ṭhan lengmang hau timi te kha nihin ni caan ah van chim ka duh. Tlangkhat tlang hnih silon fianter a haumi a tampi um tiah ka van ruat fawn. Cucu atu dothlennak hi a kan ṭhihruaitu a fawinak ka chim cun CJDC zong si hna seh, Hakha CDF zong si hna seh, CNA CNF zong nih hin Chin mipi hna sinah clear vision hi nihin ni caan ah a kan pek hrimhrim hau timi kha van nolh ṭhan ka duh. Cucu nihin ni tiangah clear vision naa fiang lo maw ti zong a kan ti khawh men. Asinatein nihin ni caan ah ralkap uknak tei menmen hi kan vision a si lo. Kan tei khawhnak hnga ding caah zeitindah kar kan hlan lai, tei kan herhnak a sullam, kan tei tik zongah zeitindah kan mipi kan i ṭhithruai lai timi hi nihin ni caan ah clear vision hi kan hruaitu hna nih a kan sinpiak lengmang hau. Khakha clear vision a um hau. Cu clear vision a um lo a si si ahcun ramchung ramleng in kan dothlennak i nunnak a petu hna a kan ṭhihruaitu hna bawmh dirkamhnak hnga ding caah strong commitment hi um kho lo. A fekmi khi zei kan ti la sehchih nun khi um kho lo. Cucaah cun nihin ni ca clear vision a kan pek tikah nihin ni tiang zong kan hruaitu a kan hruaitu hna nih clear vision kha an si khawh tawk tein a kan ti lengmang caah cu a pemhmi hna a fiang rihmi hna nih cun biatak tein kan dirkamh hna. Cucu a za maw? Cucun a za lo. A fiang lomi hna, a pemh rih lomi hna zong pemhter le fianter kha nihin ni caan ah online i a ngaimi ram le miphun nanmah le kanmah i kan rian cio a si. Cucu strong commitment a um lo a si si ahcun tuan deuh ka rak simi kauh yumi tiah Kawl nih an hauh i ti. Fazi khi facang an ah i a tangmi pawl khi an khangh i voi khat lo cu a lio tuk natein a rauh lo te ah a ziam dih i a til hmanh um lo. Cu bantukin kan lungthawhnak kan commitment hi atu ah ṭawlhai hi ti ah dih seh ti kan duh, kum khat ah dih seh ti kan duh. Natein mipi hlen awk a ṭha lo tiah ka ruahmi cu hi kan ral tuknak kan dothlennak hi kum 20 zong a rau kho, kum 50 zong a rau kho. Asinatein kan doh ding si, kan tei ding si, kan doh lo a si si ahcun doh hi kan rian si. Bible nih thil ṭha na theih ko i na tuah lo cun sual si tiah ti bantukin ralkap uknak hi a ṭha lo ti kan theih ko i kan doh lo a si si ahcun kan um hmun tein sual ah kan cang. Cucaah cun nihin ni caan ah Bawipa nih a kan zaangfah lai i tuan te tei kan duh. Tuan te kan tei khawh lo zongah kan dothlennak hi kum 20 rau seh law atu na thinlung put atu ka thinlung put ruahnak in hin caan sau zaanghlei cawi in miphun le ram caah kan thlacamnak kan hmur kan ka kan thin le kan lung le kan chaw kan va hi pek dingah naa ready maw timi hi tuzan ah Rungtlang au thawng ah van chim ka duh. Kum khat kum hnih zongah kan tei khawh ti si kan tei lo zongah kum hra rau seh law kum 20 rau seh law cu a rauh tikah cun ka nolh ṭhan ko a si si ahcun na commitment miphun le ram ca i thinlung put ruahnak na ngeihmi kha a tha a zor sual lai maw? Cucaah cun zei can hmanh rau cheh law tuzan ah sawm ka duhmi cu kan miphun le kan ram nih a herh ko tiah na ruah ka ruah ko a si si ahcun hi uknak ṭhalo dohnak ah hin kum zeizat hmanh rau selaw thazaang chuah khawh i zuam ko hna usih timi te khi nihin ni caan ah van chim ka van duh. Vun peh rih ka duhmi cu atu bantuk in kan ralkap hna dirkamhnak kong he pehtlai in ramleng ummi le ramchung ummi nunnak a pemi hna hi strong relationship timi mu a biapi tuk. Strong relationship a fekmi pehtlaihnak kan ngeih hau. A ṭhami pehtlaihnak kan ngeih hau. Cucu a ṭhami le a fekmi pehtlaihnak kan ngeih lo a si si ahcun kan i tinhmi hi kan phan kho sual lai lo ti hi ka van phang ngai. Tuca zongah atu i hi biaceih bawi kan ti lai cu kan farnu zong tuzan ah na van kan telpi mi hi a ṭha tuk. A ruang cu nihin ni caan ah ramleng ummi le ramleng ummi cu kan i hmu kan i tong lengmang ko hna. US lamang hna cu kan meeting a tam, zatlang meeting um, biaknak meeting um i bia kan i ruah lengmang ko hna. I cucaah tuzan caan ah van chim ka van duhmi cu ramchung i ummi kan hruaitu hna nih atu bantuk i media hmang in tlang kan aunak hin tam deuh na kan telpi lengmang i cun clear vision cun thazaang peknak nan dirhmun nan sining nan cawlcanghnak hei ti bantuk tete chim awk a ṭhami tete kha na rak kan chimh lengmang i bia kan i ruah lengmang i a ṭhawngmi pehtlaihnak kan ngei a si si ahcun cucu the key to achieve our goal tiah kan ti i kan i tinhmi kan phak khawhnak hnga ding caah a key bak si timi kha tuzan caan zong van chim ka duh. Cucaah ramchung i a ummi hna zong nih caan na kan pek bak a hau. Ramleng a ummi hna sinah hin atu le atu te hi zei kan ti la bia na kan chim piak khi nan sining nan dirhmun nan i tinhmi thil boruak hi na kan chimh lengmang hau timi te zong kha van chim ka van duh fawn. Cun atu i Mosu khua timi nu nih a van chimmi te ka thinlung chung a um ngaimi cu a rak kan tlawn lio ah zanriah eipinak kan ngei i Burmese community nih amah nih a chimmi cu atu bantuk dothlennak ah hin ramleng a ummi hi kan biapi bik tiah kan ruah ding a si lo. Hi nakin a rak biapi deuhmi cu ram chung i a ummi indigenous people ti an ti lengmang mi hna data khan kan mipi hi nan rak biapi tuk. Nan thin a phang ko lai, cun nan re a thei ko lai, cun nihin ni caan nan nun him loin a um ko lai. Asinatein kan ralkap hna zong nih fiang tein le fimkhur tein pehtlaihnak hi an ngei ko. An i ralring ngai ko. Cucaah cun nihin ni tiang Hakha CDF kan ṭhawnnak hi ramleng i a ummi hna pawl ruang lawngah si loin ramchung i a ummi hna nu le pa hna kan mipi hna nih mitthli le hnapduk he tha nan cam lawng si loin nan tha le nan zaangka in kan ralkap hna nan dirkamh zungzal hna. Cun moral support timi thinlung ruahnak hmur lakah an thazaang nan pek lengmang hna caah hin kan ralkap pawl hi nihin ni tiang kar an hlan khawhmi a si caah hin Hakha CDF hi Hakha mipi kan um chung paohpaoh le ramleng i a ummi hna thil sining a pemh i kum 20 a rauh zongah kum hra a rauh zongah kan doh ding si kan si khawh tawk in kan i pek ding a si ti bantuk thinlung put ruahnak kan ngeih chung paohpaoh cu kar an hlang kho lai. Cucaah nihin ni caan ah atu bantuk dothlennak hi kan bawmh hna ti si loin kan i tel ve. Kanmah pawl hi tadong tane ya Kawl nih o te chet te te buit an ti ti inn pakhat a si khawh nak hnga ding caah takrawh tlang khat thase mu khat ta aa fonh dih hnu lawngah kan sak duhmi inn kha a phak bantukin hin tuzan ah bia ka chim tik zong ah hin kei ka thinlung chung a ummi cu CDF rianṭuannak ah kaa tel ve ti bantuk khi ka thinlung ah ka bawmh ve hna ti bantuk khi ka ruat lo. Kanmah hi dothlennak ah aa tel ve mi minung kan si timi ka thinlung ah ka chiah peng. Cucaah cun nihin ni caan zongah indigenous pawl ti data khan minung hna pawl nih kan ralkap hna nan dirkamh khawh zungzal hna ding hi a rak biapi tuk titi zong khi van chim ka duh i tu na van ka halmi kong he pehtlai in van chim ka duhmi cu a pakhatnak bik ah a phaisa nakin hin tuni caan ah kan herh deuhmi thil tampi um. Cu thil tampi chungin cun clear vision kan ngeih hau. A fiangmi khoika dah kan kal lai, zeitindah kan kal lai timi hi kan chim a hau. Kan i tu phaisa kan herh timi tiang lawng khi a za bak lo. Clear vision kan ngeih hau. Cucun program a tam tuk i phaisa kawlnak hi a tam tuk cun minung hi kan ba lai. Tahchunhnak ka chim ahcun Khrihfabu hi ka tahchunh hmanh lai. Atu US ram ah hin zakhat ah 30% lawnglawng hi visionary church an si ti si. Vision ngei in kar hlangmi an si an ti. 70% hrawnghrang hi cu programming church an ti i program tampi an ngei na tein vision an ngeih lo caah zeican kan kal cang ti an thei lo. Cucaah khual hi kan tlawng ko tiah kan ti lengmang ṭung i tahchunhnak ah ka hei chim ko a si si ahcun US in Kawlram ka kal lai tiah ka ruah lo i ramkip ka kal i tinhmi ka ngeih lo cun khual cu ka tlawng peng ko lai natein ka phaknak kaa tinhnak phan zeitik hmanh ah ka phan bal lai lo. Cucaah nihin ni i van chim ka duhmi cu Khrihfabu ah programming church ti cu program tampi an ser. Tukum chungah Khrihfabu ah cu bantuk cawlcanghnak rianṭuannak kan ngei tiah hmaihngal ngai in kan chim lengmang ko nain tinhmi kan ngeih lo tikah a tam tuk sin minpi kan tha ba. Mipi khi a tha bak kan tha ba i a donghnak ahcun cu cawlcanghnak ah kan i tel kho ti lo. Khakha kei cu tutan ah hin ka thinphangmi si. Mah caah cun visionary Visionary leaders ka ti lengmang mi vision ṭha te a kan ngeihpiak khotu kan hruaitu upa hna nih a kan ṭhithruai a si si ahcun nihin ni caan ah kan tuahnak kip ah kan tha bat zongah aw kan i tinhmi pei kan phak rih lo cu timi he kan i hnek lengmang lai. Khakha cucaah phaisa nakin a biapi deuhmi thil tampi a um. Clear vision kan ti tikah strategy zeitindah rian nan ṭuan zeitindah ral nan tuk ti khi a hau lo. Vision fiang tein kan ngeih hau. Cun ramchung ramleng ummi strong relationship kan herh hau. Cu pahnih a um hnu ahcun ramleng ramchung ummi zong nih strong commitment hi kan ngei lai i Mirang holh kan hal cun a strong commitment for our conviction. Fiantermi a pemh ciami hna minung hna nih hin sehchihmi nun a dong ti lo hnga dingmi thazaang chuah ding i ready nak thinlung put ruahnak kan ngei lai. Atu cu a hlan lio le bang nakin cun mi lungtho seh tiah ral kan tei deng cang, ral kan tei deng cang, kan tei ko lai ti bantuk a kan ti lengmang. Khakha nihin ni caan ahcun khi a chia a ṭha, khuasak a tlai cio cangmi kan si tikah hin ral thawh tikah hin rampi thlennak hnga ding ca hin kum khat kum hnih liklak he aa thlengmi ram hi a um lo tluk si. Cucaah cun nihin ni caan ah mipi sinah van chim ka duh komi cu nan tha a chiat zongah biatak kan hngalh hau. Hi ngakchia liamsoi bantukin thanthling liahter awk khi ṭha lo. Cucaah cun nihin ni caan ah hin kan harsatnak kan tem intuarnak hi a sau khomi si. Kan ralkap hmanh nih nunnak an pek a si si ahcun ramchung ramleng bawmtu hna zong nih hin van i hrim hna usih law hihi long term zong a kal khawh caah zeitindah thazaang kan chuah lai timi thinlung put ruahnak he hmailei ah kar hlang chin ko hna usih timi te khi sau nawn tein van chim ka duh ka lawm. Siseh, Sia Deni na ka lehmi a ṭha tuk hringhran. Na ka lehmi leng pimpi in tampi na kan chim i theihtlei zong tampi na chim chih na cung lawm. Thazaang peknak zong si pakhat le pakhat rianṭuan ṭi hi a biapi tukmi si i maka zawn ah hin dothlennak ah biatak tein rian a ṭuan vemi, a cawlcang vemi kan Chin ralkap ah hin CDF hi a vun i Dothlennak hin biatak te hin a vun i thawk i mi CDF hi ta micheu tampi nih hin zei rel lo ngai in bia hi an chim hi ka theih pah tawn. CDF ah tel lo in CNA ralkap tu i fonh ko hna usih ti bantuk in biachim hi a tam pah tawn. Mi khi khi ta cun nangmah hrimhrim hi atu CDF Hakha support team ah hin chan saupi a rak i thawk ka in khan te hruaitu chairman zong na rak ṭuan i nangmah nih na rak kan hruai tihin na rak kan kalpi mi a si kaw CDF bantuk a dir ve mi dothlennak ah aa tel ve mi hi zeitluk in dah a biapit kan biapit ve timi kha tlawmpal in khan vun kan fianh kho law kan nih aa tel ve mi kan si ruangah hin kan dirhmun hi tlawmpal nangmah nih na theih tawk in khan rak kan fianh kho law ti ka duh. Cun a pahnihnak ah khan nangmah zong chairman in hruaitu in saupi na rak kan telpi ko na tein zei ruang theng te ah khin dah atu khin tah personal tuk leh awk a ṭhat lo si cun leh lo zong khan vun ko ko law zei ruang ah dah chairman hmun zong in khan na vun i din i atu ah ta dothlennak ah hin telmi zei hlei zei tha na ṭuan hlei mi a um maw timi zong kha vun kan chim chih kho law ka vun duh. Siseh a sui a ṭha tuk na van ka halmi. Kei hi Hakha CDF dirkamhtu ah mipi nih chairman dirhmun in rian rak kan khin i tampi ka lawm. A sining taktak ahcun va si kho seh ti ka van duhmi cu Laimi hi kan ṭhangcho tiah kan chim te dingmi cu ti zatlang i ṭhithruainak ah le cun ramkhel rian ah hin pastor pawl tel lo in ti thil a kal khawh tik ah hin khi Laimi kan ṭhangcho tiah kan ti te lai ti khi ka thinlung a um ngai. Cucaah cun zatlang ah hin pastor i tel hlah usih ti hi ka van duh ngai na tein zatlang kan i ṭhithruainak ah pastor tel lo in a tluangmi zatlang bu nihin ni tiang Laimi nih kan ser khawhmi um rih lo. Pahnihnak, political zong ah hin i tel hlah u tiah an ti lai na tein Laimi kan boruak kan sining ah pastor pawl i tel lo in hin ramkhel rian zong ah tlam a tlin lonak tampi a um. Atu dothlennak kan van phak tik zong ah hin va si kho seh law pastor pawl nih hin rawl ul usi law tha hi cam usi law cucu thil a ṭha ngai a kal ning zong si hnga. Asinain pastor pawl kan i thlak ve lo a si si ahcun a tlamtlin lonak tampi a um. I mah ca khan keimah zong kha kan ṭuan khawh hleimi zeihmanh um lo. Khi zei kan ti lai, Hakha peng hi a milu in cun a tam ngaingai mi kan lo ko na tein khi zei kan ti lai, a ṭuannak taktak tu ah hin cun ti a ṭuannak in a chim a ṭhawng deuh mi hi cu kan rak tam. Mah caah khan aho hlei an um lo caah khan hawi hlei a ṭuan kho lomi a ṭuan khomi kan si lo zongah khan rian a rak kan khinh caah khan mipi rian khinhmi kan herh tuk lio i rian khinhmi kan si tikah khan mipi bia ka rak al ngam lo. Pakhatnak bik ah kan rian cio a si. Cun hruaitu kan si tik zongah hruaitu pakhat lawng nih ṭuan ding zong si lo i rianṭuan hawi hna he i bawmh in teamwork rianṭuan ding a si ko caah kan ṭuan khawh lomi zong hi mipi nih a kan fial lo i kan ṭuan khawh tawk te ṭuan ko usih timi thinlung put ruahnak he khan rian kan rak ṭuan. I a pakhatnak bik ah van chim ka duhmi cu atu ah hin Hakha Thantlang a bik in Chin mipi nih kan thinlung ah um seh ti ka duhmi cu CNA le CDF ti bantuk thleidannak a ngeimi thinlung put ruahnak cu dothlennak ah a puitlingmi ruahnak kan ngeih lo caah a si. Nihin ni caan ah a ruang cu CNA chung i a ummi kan ralkap vialte hna hi Chin thisa, Chin miphun an si. Chin ram a dawmi an si. Cun nihin ni caan zong ah CDF chung i ummi kan ralkap mi vialte hna hi zeidang thil vialte nakin thim ding thil tampi an ngei ko na tein kan ram le kan miphun nih a herh bik lio caan ah a herh ning in nunnak tiang a pe ve mi an si caah hin mipi kan thinlung chungah hin CNA, CNF hi le cun CDF hi lungwah thleidan lo ding in tuni ah kan thinlung ah um seh law ti ka duh. Na thleidan ka thleidan hna sual a si si ahcun ṭha tein khua van ruat ṭhan. Kan ram caah nunnak a pe ciomi kan thisa khat kan miphun hawi cio an si timi te kha nihin ni caan ah van chim ka van duh. I CNA CNF rianṭuannak kong he pehtlai in annih hi cu hlanpi ah CDF hlan ah hin ram le miphun caah commitment ti zeizong vialte kaltak in nun a rak pemi hna an si caah cu bantuk commitment an rak ngeihnak cu mipi nih upat lo awk hrim a ṭha lo. Kan upat hna hrim ding si. An tiu i ram chung i ummi CNA CNF hna hi a taktak le a ngaingai ti si ahcun kum kua, kum hra, kum 20, 30 tiang a um cangmi an um. Nihin ah US ram ah kan um i vawleicung ram ṭha bik ah kum khat kum hnih ralkap chung i a ṭuan ciami balmi hna minung hna paohpaoh cu airline ti bantuk ah maw, cun asiloah sizung ti bantuk ah maw, a dangdang social services pawl ah kan hmuh hna tikah an upat hna i thank you for your service, kan mi ram le kan miphun caah nun pek in rian na ṭuan caah na cungah kan i lawm timi hi kan langhter peng. Nihin ni caan ah cu bantuk minung hna cu atu ah hin CNA, CNF pawl hna cung hin kan i lawmh peng ding si timi kha van chim ka duh. Cu ve bantuk in CDF kan ralkap hna zong hi an thiam caah, an hngalh caah, an i thim caah si loin kan ram nih a herh bik lio caan ah a herh ning in nunnak pek in pum aa pe ve mi an si caah aa khat tein kan upat hna i aa khat tein kan dirkamh hna ding hi cu mipi kan dir timi te kha nihin ni caan ah van chim ka duh. Cucaah CNF dirkamhnak hnga ding ca hin Chinland Club pawl an um i Chinland Club rianṭuannak zongah kan si khawh tawk in a rak i tel balmi lawng te kan si. Cu Chinland Club nih an rianṭuanmi lawng a za maw ti sin a za lo. Cucaah Chinland Club zong nih zeidah an ṭuan tunai ka chim ṭhan lai. Laimi zatlang kan derhmi vialte ah hin Khrihfabu nih dirkamh loin a ṭhawng khomi zatlangbu zeihmanh kan ngei, kan ngei kho lo. Cucu Laimi kan ṭhanchonak hi hi tlawmpal a sir lei deuh in a van kal rih tinak si. Cucaah atu bantuk dothlennak ah hin dothlennak i thinlung put ruahnak a ngeimi, dothlennak i a thi a lutmi hruaitu upa nih a rak kan hruai ding hi biapi tuk. Tuzan te hna kan nih tlang aunak te hna kanmah zeihmanh a si lomi biaknak pastor te hna bantuk kan um ve mi hi a ruang cu Laimi ah hin Chinmi hin aho hlei kan um lo. Atu i kan dothlennak hi kan rian cio a si, kan si khawh chung in kan i tel cio ding si timi thinlung put ruahnak kan ngeih ca khan kan i telmi kha si. I cucaah na bia kha a fawi tein ka van leh dingmi cu C, CDF hi ti punghman tein dirkamhtu a ngeimi bu an si lo. Chinland Club ti bantuk te hna bantukin an ngei lo. I cucaah cun nihin ni caan zongah CNA kan pale pawl zong nih hin CDF hi an thleidannak hna bia an chimmi um lem lo. Maw ramleng tu nih hin biasi kan phai i makha CNA le CNF hi fak tuk in kan thleidan lengmang hna ca si. Cucaah cun CNF nih an herhmi hi CDF nih a herh ve ko. Tu rawl an herh zongah rawl an herh ve i hriam an herh zongah hriam an herh ve ko. Cucaah cun nihin ni caan ah rianṭuannak hi tampi um. Chinland Club pawl nih CC, uh, CNF rianṭuannak hnga ding caah a kan hrui lai i kan thazaang a um tawk tein kan dirkamh ve hna ding kha kan rian si. C, CDF rianṭuannak zong cu a biapi tuk ve caah khan nanmah kanmah nih nihin ni tiang kan dirkamh hna lo cun aho nih khin dah a dirkamh hna lai timi te kha nihin ni caan ah khi kan thinlung chungah um seh ti ka van duh. Cun rian rianṭuannak kong he pehtlai in na van ka hal i a ṭha ngai. CNA, CNF, ah, CDF a van dir hnu ah hin ramdang supporting committee committee pawl hi kan dir hna i ti. Ahohmanh hi rianṭuan hi a rak thiam balmi kan um lo, professional in a cawng balmi zong kan um lo. Cucaah hin hi rianṭuan hi caan pek a herh tukmi a si caah a hring bak in ti a hrim bak in rak thokmi si. Cucaah form voikhat kan van khawl hna bak ahhin kha CDF dirkamhnak hnga ding caah chawva thazaang kan ṭan cio hau tiah direct in kan theih lomi minung hna kha approach tuah colh khi si. Cucaah network ser a hau. Atu ah rianṭuan ka hawi ṭhing pawl hna tampi an um i zeitindah rak ṭuan si ti si ahcun ka theih balmi bia aa ruah balmi kan um lo tikah number one strong relationship rianṭuantu hna karlak ah pehtlaihnak ṭha rak ser hmasa hau. Kha caan peknak hnga ding ca hin caan kan pekmi hi nazin a thong remruam bak si. Vawlei rianṭuan usilaw phaisa tampi kan hmu men lai. Makha kanmah rianṭuantu hna karlak ah khan rian kan ṭuanṭi khawhnak hnga ding ca khan relationship ser hau pakhat. Cun mah rianṭuantu hna he khan khuakhan lairel in mipi sinah thawngzamh i rianṭuan kha hauh tikah kei caantling in Khrihfabu nih pastor dirhmun in rian khinhmi ka si. Khatlei tete ah rian neknawi thil tampipi biaknak he aa pehtlai deuhmi ti rian a rak tam tuk tikah khan caan saupi i hnek awk ṭha lo. Chairman zong hi i thleng hna usih, i chang ve hna usih tiah ti hi khuakhan lengmang a si. I caan ṭha hi rak um lo. Cucaah cun rian kaa dinhnak hi zeidang kong ah si loin nihin ni caan ah keimah hrimhrim zong nih ka nupi le ka fa le ka Khrihfabu rian kaltak in hi ca i ka rian lengmang in cun khi zei kan ti lai ka ṭuan hnawhmi rian te ka pawcawmnak zong ah siseh Pathian rian ka ṭuanmi hna zong an tlolhnak rian an hnawhnak tampi um caah khan zeiti si khom zongah ka rian ṭuan hawi hna sinah rak ka dinter ko u tiah ka ti i cucu kaa dinhmi si. Cun atu ah zei rian dah ka ṭuan ti si si ahcun kan mipi chungah hin online in a lang lo na tein silent majority an tampi. Cucu zei dah si ti si ahcun a tam deuh nih cun online kan lak lawng hin rian an ṭuan rua ti khi a ruatmi tampi kan um i online voikhat zong a lang bal lo na tein thlacamnak he chaw le va in hi CDF rianṭuannak ha ding caah a kan dirkamhtu silent majority hin um. Cucaah a langmi nakin a lang lomi silent majority ruangah hin nihin ni tiang kar kan hlan khawh si timi hi nihin ni caan ah van chim ka duh. Cucaah cun keimah zong hi EC committee chungah kaa tel ve ko. I kan upa le pawl hna nih hin macu va tuah tuah macu rak kan bawm tuah tiah fial chuk fial cho a um a si si ahcun hruaitu lawng si loin zei kan ti lai hruaimi ka ti lai cu ti zultu ṭha zong ka si ko tu hi cun an theih ko lai. Ka thinlung hi active ngai ko. Rian a kan fialmi paohpaoh hi ka al bal lo. Cun nihin ni tiangah kan thlacamnak in kan thinlung in siseh Hakha CDF caah a cawlcang pengmi ka si ko timi te kha ti a tawinak te van chim ka duh ka lawm. Siseh saya Danny na cung ka lawm tuk. Na bialehnak pawl hi an ṭha tuk hringhran i vun leh vun hal chap ding hei ti tiang khin na ka leh khawh dih na cung hin ka lawm tuk hringhran. I caan saupi kan nih Rungtlang au thawng zong na rak kan hruainak cung zongah khan na cungah kan i lawm tuk hringhran. Hmailei zongah hin a leng in siseh cun online chung mui lang zong in khan rak kan telpi lengmang law rak kan ṭuanpi lengmang rih ko ti zong kha hika hmun hin kan vun in sawn chap. Sia cun ka zawn hin utapi zong nih vun kan telpi i siabawi nih a chimnak kha cun chawva hi a biapi tuk lo tina tein kan nih Rungtlang au atu hi 2 million project chawva biapi tuk tein kan vun aupi lio si i hi zong ah hin mipi vialte ṭan ding in thazaang kan in pek lio hna si thazaang kan chuah lio si cio si i cu zong ah cun chawva lei in tangka nan rak nan rak thawhmi cungah kan i lawm tuk hringhran. Hmailei zongah khan thazaang rak chuah peng rih ko u. Tu zong kha vun nolh chap ka duh. E utapi nih tuzan ah hin a rak chuakmi chawva lei in thazaang rak chuahtu hna pawl i update a vun tuahnak salai i cu dih in cun hlasaknak lei in khan caan kan vun peh lai i Elza Bawi kha ka vun sawm chap te lai. Siseh sui caan na ka pek i kaa lawm timi kha vun chim ta ka duh cun a kan zohtu a kan ṭanpitu mipi nan dihlak cungah kan i lawm tuk timi ti zong kha mah Thilrai aw ti zong kan vun chim ta ka duh. Kan chim voi hra cu lengmang cu si ko Rungtlang au thawng nih cun tu rian kan ṭuannak dothlennak he kanmah hruaitu lawng si lo cu kan i fiang atu kai kan special guest Sia Deni nih chim bantukin mipi kan zapi te kan ṭan dihmi rian a si caah hika i Rungtlang kan au hnawhchan hi cu fan kawl kha si i fan kawl le kan ralkap hna caah thlacampiak kha si ko caah khan nan kut te zong rak kan samhpiak zungzal ko timi te zong vun chim tak duh a chawh ciami luancia thazaang an pe ciami kan mi ka phun kan hawile nan dihlak cu kan i lawm timi te zong kha zeidang update hlan khan vun chim ta ka duh. Cun update ka vun chim duh nu khan atu siat dini zong ka ngai ngai. Biachim he ngaih hrim ka chim hrimhrim lo eh tuzan caan zong ah caan tampi kha a lung ummi ti thazaang peknak zong tampi bia chim ding ngei la ti ka ruah ca khan te siat dini zong kha caan tam deuh ka vun pek ka duh ca khan update te kha ka vun chim ta lai. A pakhatnak ah Jonathan Sui Ceu nih dollar 150 tuzan tan na rawnmi kha kan hmuh timi te kha a pakhatnak ah vun chim ta ka duh. Cun a pahnihnak ah hika ah kanmah EC member chung a simi Victor Lian te Victor Thai Lian se sang ceu pa kan te cun kanmah Hakha Rungtlang Authawk EC ah hin auditor kan ṭuan piak tu si i amah nih hin 2 million project caah project caah te dollar 1000 le zanga a rawn timi te kha vun chim ta ka duh kan zapi tein kan pek hna lai. Siseh kan lawm tuk timi te kha petu vialte nan cungah kan lawm tuk timi kha kan vun chim ta ka duh. Ca asui nangmah na bia halmi te khan sia dini nih chimmi kha tlawmpal te mipi sin zongah theihter zong a ṭha ko ruat khan ka ruahmi si. Ni he a rian tam tuk ruangah sia dini he Hakha CDF kan i thawk ka in te tu hi Lalpi pa te cun sia dini ti he hin a rak vei ka ti kha kan rak si hna i rianṭuan ṭi khat te kan rak si hna i sia dini he thinlung he a ṭha ka ti a lung zong sau bia zong a ing cun caan hrim a pekmi hrim a tam tuk i amah ṭhithruainak le cun kan kan chim bantuk khan zathawng cin te kan u li te nih kan ṭhithruainak thawng hi hi idea hi a chuakmi si i cu hnu ah cun i a hnu tu hin policy he hruai ning cang ti he a kalmi duhsah duhsah te a ṭhangchomi Hakha CDF supporting group simi kha a kan dirkamh ngaingai mi kan u li ti an si ruang kha ti tiang kan kal khawhnak si timi ti zong kha amah nih a chim lomi ti kha vun bit ta ka duh. Cun annih hi zei si ti si ahcun atu kan chim bantuk khan atu bank a khop te hna hi a hlan lio ah amah hi kan chairman si caah a chel caan ah kan nih kei le ka pa Ciu pa hi sushi rianṭuanmi kan si. I caan hi tangka kuat cun nan theih bantuk khan a har bak ka ti atu hin ah cu hal lo chim tiah EC meeting hna um si ahcun treasurer hi cu he vei bak edit mak hi ka duh ve ko. Ruak cu a hlei hlut in tangka an herh caan bak ah on ṭhan bak in tangka kuat caan khi a tam tuk. Khi tikah khin zei kan ti lai kan nih khi kan kal khawh lo tan zong tam ngai e. A hlei luat in behind the scene in aa manh lo bu nazi pathum pali mong a herhnak caan zong ah hin atu kan chim bantuk khan Siadini Siadini he hruaitu lawng si loin te hruai hruai zultu ṭha zultu ṭha a si hi a tam tuk hringhran e amah cung zong khan keimah pumpak hrimhrim zong in kaa lum tuk timi ti zong kha kan i hmuh lonak sau e ka saya zong sing ko u zong na si e a kan hruaitu zong na si ca khan tuan caan te zong mipi sin ah hin theih awk ṭha ko rua ti khan ka ruah ca kha te nangmah upatnak he nangmah pinak caah tlawmpal te kha hika ah na tuahsermi tete zong kha chim awk zong cu na duh ding kha si lo nan ti khan hika te ah tawinak te nangmah kong te kha ka lawhnak te zong kha vun chim ta ka duh. Kan i hlam kan i ngai peng. Na caan na neih a si ahcun Khrihfabu program hna ah vun tel hin cun rak kan telpi lengmang ko timi ti zong kha te ka hin a sau nawn tein ka vun chim i a dang update ding hna um sual a si ahcun update kha ka rak update ṭhan ti la timi ti kha ka hin te sau ngai caan ka lak ca khan mah vial hla sil chung ni seh ka lawm tuk. Utapi kan i lawm tuk hringhran. U El Zabawi kha zaangfah tein hlasa ding kan vun in sawm i hlasak ding khan biaruahnak le biahalnak hin kan caan kan ṭhan te lai. Si, ka lawm. Atu voi hnihnak ka sak dingmi cu Chunmang timi si lai i hi ka hla te hi YouTube zongah ka chiah cang i mi nih an fian ngaingai lomi si te keimah nih kan dothlennak kong he pehtlai in ka chunmang ka ngeihmi te kha ka vun ṭialmi si. Nan na fian ve lo sual ahcun vai zeiti ṭha maw? Chunmang ti si lai. In um hin hlah lunghrin nak zong ngei hlah nang bel kei peng um law kan do mi a khat ko lungrual cu teinak a si i ṭhen cu rawhnak a si rawh le zatlak cu hohmanh nih kan duh lo saram lungput ngei loin minung lungput ngei u si ti zut loin kan ram caah ṭuan u si a petu kan si ahcun chimrel loin pe ko a kaptu kan si ahcun ralṭha tein kap ko lungrual cu teinak a si ṭhen cu rawhnak a si rawh le zatlak cu hohmanh nih kan duh lo saram lungput ngei loin minung lungput ngei u si ti zut loin kan ram caah ṭuan u si. Hruaitu fim kan herh lo Hmaikal hruaitu kan ngei Hruaimi tampi nakin nawlngai. herh deuh. Lungrual cu teinak a si, i ṭhen cu rawhnak a si. Rawh le zatlak cu hohmanh nih kan duh lo. Saram lungput ngei loin minung lungput ngei u sih. I zut loin kan ram caah ṭuan u sih. Lungrual cu teinak a si, i ṭhen cu rawhnak a si. Rawh le zatlak cu hohmanh nih kan duh lo. Saram lungput ngei loin minung lungput ngei u sih. I zut loin kan ram caah ṭuan u sih. Ka lawm. A ṭha kho tuk hringhran u Zabawi Vemo na na ṭialmi kha a sullam cu kannih cu kan i fiang ko i na sak deuhdeuh lai kan ngai deuhdeuh lai kan i fiang chin lai i nangmah na chunmang a ṭha tukmi hla na vun kan ṭial piak na vun kan sak piak caah na cungah kan i lawm tuk timi kha vun chim ka duh. I a vui hnihnak hi biahalnak tlawmpal te kha ka zawn i Lenli sinah khan biahalnak pakhat te vun tuah ka duhmi cu atu kha tlawh pah khan na chim pah cang na tein keimah nih ka vun i fian deuh lo ruangah khan a si i kan halmi hi tlawmpal tein ruahzia vun ka thiam law leh khawh zat awk a ṭha hnga dingmi kha nolh ding a ṭhami zong kha vun ka nolh piak ko timi zong kha vun in nawl ka duh. I atu ah hin judicial officer biaceihtu lei ah khan ka ṭuan te khan na ti tikah khan tu na rianṭuanmi kha detail deuh in ti cu zei bantuk rian taktak dah nan ṭuan timi kha ka vun i fian deuh lo ruangah khan zeitindah nan rak i thawkmi si. Atu bia nan ceih tik hna ah khan biaceih na ti tikah khan tu CDF chungtel khima bia nan ceih hna siloah mipi khima bia nan ceih hna zei bantuk rian kha dah nan ṭuanmi si timi kha fiang deuh tein na vun ka fianh kho hnga ma zaangfah tein. Siseh, sui na ka halmi cungah lawmhnak tampi ka ngei. Judicial Department in kan si i kannih hi CDF Hakha Council tang ah khan department tampi kha a um. Tahchunhnak ah Defense zong kha department pakhat a si i cun education le tibantuk dangdang zong kha department cio kha kan um. Kannih zong kha maka zong i department pakhat kha kan si. I kannih kan department hi Defense ka vun ti tikah khan defense tangah khan ralkap biaceih zung hi tibantuk a um ṭhan. Kannih hi cu mipi lei i rianṭuanmi kan si. I kan rianṭuan bikmi hi cu mipi cungah a ummi kha si. Cun tahchunhnak ah ralkap a si zongah ralkap nih mipi cungah sualnak a tuah a si ah khan cun ralkap biaceih zung zongah dantatnak a ing i Cun kanmah judiciary sin zong khan rak phan ṭhan ti bantuk rianṭuannak khi a si. Kha kan department zongah khan pengtlang Hakha ah hin pengtlang pathum le Hakha khuachung ti kha a si i pengtlang cio zong nih khan judiciary department kha an ngeih cio. Hika zong zongah khan department cio kha cio cio kha ngeih ṭhan a si. I cun anmah le an pengtlang cio khan biaceihnak nawl le biakhiahnak nawl kha vun ngeih cio a si. I bantuk biaceih le biakhiah vun ngeih tikah khan legal cu i khiah piakmi kha um. I kei hi cu township ka vun si tikah khan tlawmpal te ka ṭuanvo kha a vun sang deuh. I annih pawl kha case a hme deuhmi le mah zat an khawhmi tangka kong mah zat kong ah biaceihnak nawl a tlai ti bantuk khan biakhiah piakmi kha kan ngei. I mah rikhiahmi cungah khan rian an ṭuan hna. I rian an ṭuan tikah tahchunhnak ah khan case pakhat a vun um i pengtlang nih bia a chah ciami zong kha mipi kong ah si maw bia a chah ciami zong kha tlawmpal te a khan vun luh duh deuh championship hna vun duh deuh khan cun kanmah township sin ah khan a rak phan ṭhan. I township nih bia kan ceihmi le bia kan chahmi cu a dih donghnak a si. Mah tin ayu khan luh hlei ti bantuk zong kha a um ti lo. A ruang cu kan i rianṭuannak nih atu tiang ah township kan si ko nan tiin NUG hei ti ICNCC ti bantuk ah khin pehtlaihnak a um rih lo. Cun JDC ti lei zong ah khan kanmah nih rian kan ṭuanmi report ka pek lawng khi si. A dang ICNCC zong ah cun JDC zong ah Tayayung te Judiciary Department lei in ke umkal ningcang lang pawl pek ti khi um lo i kanmah nih kan si khawh tawk tein phung le phai ning tein rian i ṭuan mi bu kan si. A bik in mipi lei. Cun nan CDM le Ṭanzau in a ṭuanmi CDF Hakha nih statement in khammi pawl hi pawl zong hi kanmah Judiciary Department nih kan tlaih mi a si. Atu zong ah Ṭanzau tete siseh, nan CDM tete siseh, kan tete zong kha biaceih chahnak khi kan ngeihmi tete kha a um. Cun cun deuh ka chim cia bang khan ICNCC le NUG lei hin pehtlaihnak kan ngei lo. Tun deuh zeiruang dah pehtlaihnak kan ngei lo tiah cun atu NUG hna ahcun Jali lei hi an ngei ko. Sihmanhsehlaw pehtlaih ka vun timh hna. Zeitin na si hnga lang ṭhatnak na kan pe hnga ma dothlennak caan lio a si ruangah pakhat kan kan tuahpi ko ma nan CDM hna hi zeitindah nan CDM nih sualnak in na tuah tikah zei bantuk dah dan nak kan pek hna. Ti bantuk hi pehtlaih chung ka timh tikah khin nannih cu nanmah council te a um ko ICNCC pehtlaih hi ti bantuk si ICNCC ah le atu tiang ah zeidang checkman a um lo tikah kannih cu mipi kong kanmah Hakha peng kong kanmah Hakha peng chungah cangmi kong ah hin cun kanmah nawlngeihnak le kanmah biachahnak hi a sang bik tu tiang ah cun a si. Cun kannih nih kan ngeihmi cu Hakha peng chungah a cangmi case ahcun a hmasa bik biaceihnak nawl a ngeimi kan si. Mula Singpai Khun timi Ana kha a ngeimi kan si. Tahchunhnak ah kannih cu statement pakhat kan chuah tikah hin an hnu zulh ah action lak ding hi um lo mang. Tahchunhnak ah CKTC rianṭuannak hi zeiruang dah tlawmpal te a tha a zor deuh tiah cun CKDC nih khin biatak tein tender a kham. Sihmanhsehlaw tender a kham nan tein mah a khammi te pawl khi zeitindah action ka vun lak lai ti khi a um ti lo. I tahchunhnak ah ke nih dang ahcun mah um pawl zong kha an ṭuan. Tender kha CKDC nih a kham nan tein an ṭuanmi te pawl kha um kha zong kha meeting tikah zeiruang nan ṭuan i ti bantuk lawng khin a dih tawn. Zeitindah dan kan tat lai, zeitindah Jesuh kan ngei lai timi khi a um lo. A kong ah khan timi CDF Hakha cu kan si lo. Tahchunhnak ah khamnak khammi pakhat kan ngei cun mah kan khammi hi zeitindah dan kan tat hnga timi kha rian kan ṭuan i school chung in law hei tete rule hei ti bantuk kha chuah khawh kan i zuam. A ngaingai ti ahcun hi pawl hi kanmah judiciary department i kan rian cu a si lo. Tahchunhnak hi um selaw legislative ti bantuk nih khin a ṭuan ding ka si. Sihmanhsehlaw tulio cu human resource kha kan hman tuk ruangah khan pakhat kan um paoh ahhin phungphai he sui ti paoh ahhin cun judiciary department le cunglei i kan pu le pakhat khat nih a kan zohpi hei ti bantuk deuh khin a si i school chung in kan rianṭuanmi hi cu mipi ah atu lio ah buaibainak tete um kan ram har ca safa a si ruangah fair case he ti bantuk cun buaibainak te zong khi tampi thil kan tonmi khi a um. Cun inn hmun lo hmun zongah vun buaibai i tawlrel lo awk a vun ṭha lo mi tete zong kha school chung in pengtlang nih khan kan vun tawlrel. I kan tawlrel tik zongah zeiti zei upadi ti khi dah nan zulh bik ti si ahcun school chung in Chin customary le Chin Act pawl kha zulh khawh cu kan i zuam. Sihmanhsehlaw atu tiangah kannih Chin nih kan ngeihmi upadi hi tlamtling dih lo ngai i kha ruangah khan 2008 Constitution dah ti lo, cun 2008 Constitution ning in sermi phunghram dah ti lo cu kan zulh dih. I atu ah kan a bik in cun dinhmu in cun phunghram upadi hei ti bantuk cun pinal code hei ti bantuk te kha bantuk kha kan zul. Cun biaceih zung hi cu a vun hnok ngai khi a phung le lam te khi a vun um tuk. Tahchunhnak ah tette khan lak ding hei ti bantuk zei bantuk dah ca kan ṭial hna lai hei ti bantuk te kha a vun hnok ngai. Ti bantuk tete um zongah khan hlanlio chan tein ralkap chan siseh, hlanlio ramṭhen lio zongah siseh, hlanlio te bak hman pengmi TIU le sui hei ti bantuk, cun thonginn kong zongah a ṭhingṭhangmi le sui hei ti bantuk, cun palai kong zongah hi upadi hi upadi hei ti bantuk tete zong kha ti bantuk te kha kan hman. A ruang cu khi bantuk tete khi kanmah nih caan zeimawzat pek hnu lawng in rianṭuan khawhmi si. Kanmah nih kanmah tein kan i survive ti ahcun chikkhat i ngahmi khi si lo, kum tampi caan pek hnu lawngah nan tlak in chuak kho ding upadi pawl kha an tam tuk. Ka ruang ah khan hman awk a vun tlak komi kanmah phung aa kalh lomi paoh upadi paoh hi cu Kawlram nih rak ngeih ciami ning te khan rian kan ṭuan. Ka te khan kan mipi chungah buaibainak um tikah cun zeitluk in dah case a hmemi cu dihter khawh kan i zuam i case a ngan zong kha hiti kan tuah hin dah lai i dantatnak zong hi fak hnga lo. Cun mah ti kan i zuammi si. Cu lengah atu ka chim bang khan tiah upadi sung hi a um kho lo i hi zong hi kanmah rian a si. Zapi nih phung le phai an hngalh i phung le phai an zulh khawh nakhnga hi judiciary nih rian khi a kan pek i a har cu har ngai. A ruang cu atu judiciary department ah hin atu tiang hna ahcun township ahcun kei ka lawng mi ka si rih. Mi vun kawl takhat mi law in an dih le lu lei hrim cu kan mai ka manh in thazaang pek ti hi ka mun a herh deuh caan hna ah. Cun atu lio kan rianṭuanmi cu risk tam tuk mi a si ruangah khan mi kan um lo i khinmi rian tampi a um ko nain khi vialte kha tlam kan cing kho lo. Asinain tein vun tuah lo awk a vun ṭha lomi tete kha cu duhsah duhsah tein kan vun tawlrel. Cun atu zong hin case te zong hi kan ngeihmi te zong kha um. Ka zong kha zeitin ka vun tuah hin dah phung a lut bik lai i zeitin ka vun tuah hin dah step by step in rian kan ṭuan khawh bik lai timi te kha a si khawh chung in rianṭuan kha kan i zuam. Tulio kan rianṭuannak cu kan rian kha a si khawh chung in pau lo tein rianṭuan tu kha kan i zuam. Cantling in ca kan pek. Nan can lawng si loin cantling bak in ram bak in khan kan um i tahchunhnak ah kan thlang dang zong nih ruahnak nan hal duh tik zongah a bik in cun keimah deuh hi a si. Ka chim cia bang in umpitu MP he ti bantuk ruahnak petu advisor zong kha zeitin kan lo ruangah cantling tein kan judiciary department paoh cu a hau ko kha kan si. Cantling tein a hmunhma te mah le cio um i rianṭuan cuahmah mi kan si ti te kha sui le kan tuh si kan ti ka lo. Siseh, Lenli na cung kaa lawm tuk nan rianṭuanmi kongah detail in fiang taktak na vun ka chimh i nan rianṭuan ning aa fiang lomi hi a kan ngaitu mipi zong hi tampi an um lai tiah zumhnak ka nei. Mah zong nih atu in khan cun nan rianṭuan ning le zeitindah nan i hruai ning si ti zong kha fiang tein rak theih lai i dothlennak ah hin sawsawh in kal si loin tihin pei hruaimi hruaitu biaceihtu a hmaan ning tein kalmi an si timi zong kha mipi tampi nih khan kan vun theih cio lai i cucu thazaang zong si. I atu na chim tikah khan atu uknak an rak lak hlan uknak lak hlan zongah ṭha tein siangkaimi law lei in siangkaimi na si tikah atu ning in hin sian dih in cozah rian biatak tein hin judge lei hi rak ṭuan khomi si law cu na rian zong hi a sang tuk lai i tangka lahkhah tein tuak ko seh mah zong hi tampi na hmu hnga. Naite atu cu hi bantuk in na rian na ṭuan tikah hin nangman nangman personal miaknak zong pakhat hmanh a um lo i nangmah pumpak bak in rian khinh i a ṭuanmi na si tikah hin nangmah pumpak in zei vial khi dah challenge challenge na hmuhmi si zei vial khi dah harsatnak na ngah cun atu na rianṭuanmi khi tah na rianṭuan ṭi hawi si hna seh nangmah siseh mipi lei in khin chawva lei in zong siseh bawmhnak lahkhah bawmhnak si loin ṭuan man lahkhah hei ti bantuk tete khi tah nan hmuhmi a um kho a um kho maw makha tlawmpal te na vun ka chim kho hnga ma nangmah personal experience in. Siseh, kannih nih tangka kan hmuhnak hi cu a bik in cun van kan hmuhmi hna khi si. Cun atu lio dothlennak cu mipi zong kan har, cun kanmah zong kan har, aho paoh har si. Miti a si ah khan kannih nih a bik in cun thawngdan deuh in kan pek hna. Dan um tikah nguidan pawl hi cu pek lak awk ṭha lo bantuk khi siang in nguidan kan pek hna i tangka hmuhnak cu AI nih cun bantuk lawng si. Cun a hlan chan ahcun bia ceih tikah hin coffee te khi pek tawn si. Sihmanhsehlaw kannih cu kha bantuk kha a um lo. Catlap man in a dihlak tiang hi si a phakha reason timi si. Zei ngaingai khi mipi lei nih pekchanhmi le tuahmi khi um lo. Cun kannih nih kan rianṭuannak i kan hman bikmi tangka hi cu atu Rungtlang au thawng in hmuhmi ramchung ramleng mipi nih pekmi te hin si khawh chung in budget tin ah a tlawm bik in kan hman khawh hnga te khi kan i sui i thla khat in lawng hi budget sui lo in kan har caan te ah budget kan i sui i khi bantuk in rianṭuan kan si. I department pakhat kan si ve kan in a cheu cheu ahcun tangka hi kan har caan zong hi tampi um. Sihmanhsehlaw CDF Hakha nih rian a ṭuan tik i aa hmaithlakmi cu hriamtlai an si. I hriamtlai department nih an hmanmi i a tanmi um khan cun tein khin rianṭuanmi cu kan si. I kan rianṭuannak in zeidah a har ti ahcun tulio ka chim bantuk khan Law kan thei lo, operation hi kan hngalh lo tikah hin rianṭuan hi a vun har tuk. Tahchunhnak ah mi an i that an i ngai kha bantuk kan theih tikah kan va kal tikah kanmah le kanmah kan i ngaithiam cang cu ta cu cu nan herh ti hna lo ti bantuk zong khi a um kho. Cun sualnak an tuah tik zongah kan va kal tikah ti bantuk khi a um. Report tial le report thawngthanh khi an ṭih tuk khi si. Cu bantuk si tikah kanmah nih kan va kal tikah mah i sawh mah i hmuh tuk khi kan va lo tawn. Cun hiti i kanmah nih kan va phisin lo a si khan cun hmailei ah hi bantuk case nih a cang ṭhan sual lai timi kha kan phang. Hi tuan tein hi bantuk tete hi tuan tein a thi kan hmuh lo ahcun tuan tein theihtlei kan pek hna lo ahcun kan caan a luan sual lai ti kha kan phang. A ruang cu tu lio ah hin kanmah Laitlang te hi kanmah Laimi nih kan i uk caan si. Hi tahchunhnak ah khin atu hna in ka rianṭuanmi hi Kawl mipa minu nih va ṭuanmi si selaw cu kanmah tluk hin ram dawtnak lungthin hi an ngei hnga lo i va kal va in len i zeitindah kan ram daihnak ding va ser len zong hi an ṭuanvo ah an ruat hnga lo. Sihmanhsehlaw kannih cu kanmah nih kan ṭuan chung te ah hin mipi hin law zong hi thei hna sehlaw thil dik thil hmaan zong hi hngal hna seh. Cun mipi nih hin an covo le an ṭuanvo zong hi hngal pah hna seh ti kha kan i duh. Sihmanhsehlaw an run hngalh lo tikah khan a har cu har ngai i a caan i zung te zung chung i bia kan i ceih tik hna hin cun discussion a tuahmi kan lo tawn. A ruang cu lu an van hngal lo ti khan ya sungpeng chim bal cu ya sungpeng chim bal cu nang ya sung na tuah ti bantuk halnak tete khi a vun um peng. Ni tahchunhnak ah khin bia vun hal lo minung hna khin tuak tiah a vun dir i cun si lo ma cun na tuah kha a vun hal lengmang i a bantuk tete kha kan cu discussion kan tuah peng hau. Cun tuan deuh ka chim cia bang minung pakhat an kan tet tikah hihi dan kan tetmi hna an hmuh dan te khi aa i dang ngai. Thongthlak a duh zung cu thongthlak an hmang. I atu zong khan kan vun duh le cangka tein kan kan ulian nih a vun chimmi cu biachim kan ral cun hau bia an biaceih sual hna maw ti khi na vun ti i biaceih khi sual hei te biaceih khi cu biaceih hmang hei te khin cun ngakchia ṭhihnak nakin an hmang pah tawn i ka bantuk tete khi a si lo zia te kha kan fian nak hnga ding khan rianṭuan kha a hau i biaceihtu hi kan sual lo. Sualnak a tuahtu hi zeitindah an kan thlen khawh lai? Cun hi bantuk sualnak hi hmailei ah a um ti nakhnga lo bantuk dah kan i tawlrel hau. Kan i ngaihthiam sawsawh ahcun hmailei sualnak a tuahtu nih mi sualnak ka tuah lai i a ka ngaihthiam ṭhan lai timi lungput a ngeih nakhnga lo timi te ruangah thong kan in thlakmi hna si, dan kan in tatmi hna si ti kha dantatnak a vun ti tik, biaceihnak a vun ti tik khin le chia pek kan khi a hau. Ti bantuk i a nuam lo ngai. Ngai ti ahcun kanmah zong nih dantat duh bak hna lo. Sihmanhsehlaw ram daihnak, mipi pakhat le pakhat cungah remnak daihnak um khawhnak hnga cun kan ram zalonnak hnga kha kan duh bik ruangah khan kan tuahmi kha a si. Cun kan deuh zong khan tlawmpal a kham tu cu ka chim pah i lu lei i ruahnak peitu le khi kan theih kan hngalh lomi tete seminar kan tuah khotu ding minung hi kan har ngai. Atu zongah ramleng lei pawl bawmh kan hal pengmi cu seminar kan pe aw, ṭhithruainak zongah kan khat ṭhithruaining hi rak kan cawnpiak u ti kha kan i chimh lengmang mi hna le bawmh kan in hal pengmi hna si i atu tiang zong hin Master hrawng cun kan in tuahpiak ve hna lai ti cun na kan ti i mah zong kha kan i ruahchan ngai. Kanmah judiciary lei zong aa tel tikah ti kha ruahnak le ruahchannak hi kan ngei. A ruang cu zei hngal lo experience ngei lo i cauk zohchom i rianṭuanmi kan si tikah kan i palh sual lai. Mipi cungah buaibainak kan chuahpi sual lai ti hi ka phang tuk. Keimah hna hi MSP hi rian na tlaih lai tiah kan chimh. Mi cu zarhkhat chung hrawng hi ka ruah i ka zong tho lo, ka sia zong rem lo, hi ka tuah kho tak hnga ma ti kha ka lung khi a nuam peng lo. Sihmanhsehlaw atu tiang ahcun kan rianṭuan hawi zong nih a kan dirpi. Cun a si khawh chung zong in mipi zong nih a kan dirkamh. Cun pakhat le pakhat zong kha keimah ka rianṭuan ahcun tlam a tling ngai. EC meeting hi kan tuah tik ti bantuk department dangdang zong hi judiciary zong cun si ti bantuk dirkamhnak ti hi cu a vun um ngai i a har tuk bu ah khin a sunglawi ṭhan ko, rian cu a tlawng ṭhan ko i mah te zong kha a si. I cun ramdang um hi cu ho paoh caah a har i atu hi ramleng lei ca zong hin tangka kawl rianṭuan hi a har tuk. Hi bantuk hin kannih zong hi ramdang um hi a har tuk i a ruang cu inn ei lei zong a har. Cun nu hna hi cu cun a cheukhat te hin theng silo zong ah nupi hmang zei khi a har dih, zei paoh khi a har dih. Umkal dan hi te fur le caan fur caan hna cun keimah hi ka harh ngaimi cu cycle cit hna hi kan lam hi chia bak i khi bantuk kal zong khin zei paoh hin cun a har dih ko. Sihmanhsehlaw a har mi zong kan tlung mi hi kan ram le kan miphun caah a si i kan lungte khi kan lungte vun tlamtlin pah cun aw ram le miphun caah hi ka ṭuan cang mi le miphun caah hi ka pek cang mi ka tu in khin kan lung kha kan i hnem ṭhan ko. Ti khi ka siseh tampi ka um. Siseh, na ka lehmi chung vialte cungah kaa lawm tuk hringhran. Mah pumpak in miaknak zeihmanh um loin ram le miphun ca, mipi caah tiin caan nan pek. Chawva miaknak pakhat hmanh um loin nanmah nih caan nan pek, nan rianṭuanmi cungah hin upat lo awk nan ṭha hrimhrim lo. Kan in upat tuk hna timi kha hika hin vun chim ka duh. I mah zawn biaceihnak kong ah khan pakhat in vun in hal chap ning law ti ka duhmi cu mah khan mipi lei zong in khan nan CDMer pawl si ahcun atu ah khan bia kan ceih hna na ti tikah atu dalan te kan timi hna zong kha tlawmpal bia nan ceih hna le ta zumhnak ka vun nei i mah khan a luancia caan zong ah hin CDF i kan tuanbia hin a rak i dawh lo ngai te ka rak hmuhmi cu atu dalan te rak ruahmi hi a nunnak tiang rak lakmi hi a um bal. Ka palh sual si ahcun rak ka ngaithiam u law remh zong vun ka remh te law. Khi bantuk a can tikah khin ta kha bantuk in dalan tiah accuse tuahmi hna an um tikah khan ta fair trial ṭha tein an nei kho maw? Anmah le anmah kha ta biaceih zung hmai ah an chuah tikah khan fair trial ṭha tein an nei maw? Cun mah titi an mah kha pawl an vun ngeih tik a si ahcun ta ṭha tein fair trial pek dih hnu i ṭha tein judge tuah cangmi a nunnak tiang lakmi an rak um bal ko ruangah khan kha bantuk kha fair trial a ngei lo bupi in action kha rak lakmi a si sual ahcun a hnu dothlennak a dih tik hnu ah hin tah war crime in hin CDF hi ta taza cuai khawh nak lam a um te lai ma? Makha zaangfah tein run ka let kho law. Siseh, ei, tun deuh ka chim cia bang khan kei rian ka ṭhut rianṭuan ka thawk hi 2021 December hrawng kan si. I khalan ka cu biaceih zung ngaingai zong kha a um lo. I cun tu ka chim bang khan Nan CDM le Tenda pawl hi cu kanmah Judiciary Department nih kan tlaih. I dalan hei ti bantuk ral lei he aa pehtlaimi hi cu Defense Department dang i CM an timi court martial nih tlaihmi si. I keimah zong kha ka zung court martial khan kum khat deng ka ṭuan ruang khan tlangval te cu kan hmuh dih lai i Isi dalan kong hi cu tlawmpal te a vun pak ngai. Ka chim bang khan dalan le tender rianṭuanmi pawl khammi pawl cu aa lo lo. Dalan hi cu ralhrang bantuk in kan hmuhmi hna a si. Miphun lei rawltu an si i kanmah ca zong hin ṭihnung bakmi an si. Kan nau le tampi tlaih le khih an ton hna nak a ruang zong hi dalan ruang a si. Khi a si tikah hi dalan cu kan tlaih hna. I keimah ka vun luh zong hin dalan an rak tlaih in hrilmi hi tampi um. A um i a si khawh chung in kanmah nih khan an thusuche pawl kan lak hna. Cun an rak tlaih hna lio ah zeiruang dah nan rak tlaih hna timi hi kan lak hna. Cun zei ruang ti hin dah a bik in hin suichik kan tim ding si ti bantuk zong kha kan lak hna. Sihmanhsehlaw atu tiang i CDF Hakha in kan chambau-mi pakhat cu dalan kong ah phungphai. Ke upadi dalan ti ten ca in phungphai kan i suimi um lo. A bik in cun dalan cu operation target in a kalmi si. Step by step in a kal i voikhatnak ahcun ralrin pek hi te cun voihnihnak ahcun Chinland zong in dawl Hakha zong in dawl hi ti bantuk a si. Cu a chin i a su ngai cangmi ka cu thahnak nawl te ti bantuk tiang khin si. Khakha operation target in a si tikah khan biaceihzung nawlngeihnak cungah a um lo. Biaceihzung i kan nawlngeihnak cu an tlaihmi minung zung an rak phak mi lawng kha biaceih ṭhanak kan ngei. I va kah va thah hei ti bantuk hi cu a dang bawi ralbawi deuh le a dang nih an rian si kanmah CM le kanmah judiciary kan rian kha a vun si lo tiah khan kha nak hi tete picnic kong khan cun kei cu chim cu ka ngei tuk lo. Sihmanhsehlaw CDF Hakha nih atu tiang cun thah lai nih tlaih khawhmi minung pawl cu kan that kan nawng hna lo tluk khi si. A hlan zong ahcun ti cu um kho men mi cu si. Sihmanhsehlaw keimah ka um tiang hin cun cu a um lo. Cun thah ve si zong ah khi a nunnak lak lo in a phei amah a kut amah hei ti bantuk kah ti khi cu a um pah tung. I kha bantuk a si tikah khan kanmah zumhma i phanmi cu si khawh chung in hin ṭha tein bia kan ceih hna. I an sual ko ahcun atu tiang ahcun kan hrim kan hrim hna, kan eimi rawl kan eiter hna, kan din ti kan dinter hna. Khuasih caan ah hnipuan kan pek hna. Sihmanhsehlaw dalan an si bantuk tein khan rian tete a har in rian cu kan ṭuanter hna. I ralhrang nih khi kan ṭuanter hna lo, thil kho hei ti bantuk, rawl chuan hei ti bantuk tete khi si. Kan bantuk minung tete kha kan thlah hna, an va si kan cun kan caah khan khi a va nung hnga. Kan thlah hna lo. Sihmanhsehlaw tahchunhnak ah dalan keih te ralhrang keih ti an cun ralhrang keih akhar keih bu le rianṭuan ning pawl hna cu kan thlah zong tampi cang. Cun nan CDM upa lei zong khi a cheukhat cu CNFCT sin kan kuat zong an um, kan thlah cangmi zong khan um. Rianṭuan um tikah ṭihnung ngai in kan thlahmi kha kanmah caah harnak kan pe ṭhan ti kha ruah ṭhan peng kha a hau ruangah dalan i si ko hi bak hei tiang ko a timi cu tu tiang ahcun thlah nunnak um lo in hrim kan hrim hna. Cun na chim bang khan war crimes hna ka vun um ti khan ṭih cu lung ngai i atu zong hi kanmah le Hakha hriamtlai phu zong hi ru bantuk tein online bantuk si lonak hna hi a biapi ngai. Geneva Commission phu zong kha a si khawh chung in cu kan i zuam. A ruang cu hmailei ah kanmah ram kan nak hnga lo timi ti zong khi kan i zuam ko. Kan va sualnak a va um te khin cun war crime ka sual zong zong ah Tazakir kan ka sakhen cu te kan sual sale da ta kan te ko hnga kan sual lo sakhen le da ta kan te hnga lo ke kan va si zong ah khan kan va kan va pu ko hnga i va che va cha tikah khan tete le zei ko ka hau hnga i ka bantuk rian kan si sual man cu in cio kan hau ma si te pa ka zong nih ka sual man cu in lai kan to kan ni ai chu ai var chu kan tu lai ti ti kha tete ti bik cu si ko i ke ka si se kan ti ka lo. Siseh, na ka lehmi a ṭha tuk na cung kaa lawm tuk hringhran i bia pakhat ka vun nolh rih lai, ka vun in hal rih lai i cucu atu nangmah nanmah na ṭuannak department zong khi a si lo kho men asinain nang township in a sang bikmi lei ah a ṭuanmi na si ruangah khan hika hin ka vun in hal lai i nanmah nih biaceihnak punishment nan hmanmi pawl ah hin ta capital punishment timi te dan tiang pekmi punishment khi tah nan hmang maw? Zei bantuk phun khi dah punishment nan pekmi hna hin an i tel? Siseh te mah kha ka chim bang khan kan deuh bang ka chim bang khan kannih ka cu hlan lio chan penal code hmasa i a hei ti bantuk in biaceih mi kan si tikah a um chom case tiang in khin rianṭuanmi kan si i tu tiang hin cun case a kaimi zong hi a ngan bik ah madin te rape case hi bantuk tiang lawng khi a si rih. Cun biachahnak kan tuah tikah hin dothlennak thil sining hi zoh peng a hau. Dothlennak tiluan zong hi rul pah a hau. A ruang cu minung pakhat thawngdan sau tuk a piah ahcun a cawmtu kanmah kan si. Cun kannih zong kha mipi nih kan cawm mi kan si tikah eidin kong lei zong kan har. Cu bantuk zong khi kong khi tampi um cun kan khamh pawl zong hi a sef dihmi si lo. Thonginn pawl zong hi ṭih khi a nung ngai. A ruang cu atu lio dothlennak cu ṭihnung tukmi security le ṭihnung tukmi si lo nain cu bantuk tete zong kha tuak chih in khan a si khawh chung in a niam lei deuh bidan pawl hi kan hmang i case cu a rak kai chung kha si hnga i tahchunhnak ah bantuk capital pawl punishment pawl pek kho mi ka um khan cun a si khawh chung in a cunglei ah teh OC zong a um ko i kha bantuk pawl zong hin hi bantuk zong ka ruahnak kha a um ṭhan te hnga. Cun atu tiang ah hin kanmah CDF Hakha hi kan cung kan hei ti lo cun te township leng hin pehtlaihnak um lo ruangah hin rianṭuannak kha a har. Cun ah ICNC na he rawk kho sala, cun CDC na he rawk kho sala, cun te Myo-ne silon pi nih pi hna in rian khomi khi um selaw kanmah nih kan policy zong kan va thleng deuh hnga. Tahchunhnak ah kannih myo-ne nih hin cun hi zat tiang hi punishment pek kho ding dirhmun kan si lai i mah le cunglei hi cu mah zumlo nih phine nih state nih rak kan lak piak hi ti bantuk zong khi policy khi va suai ṭhan khawh kha a si hnga. Atu tiang hin cun bantuk tete a vun um lo, challenge tete a vun um rih lo ruang khan kong kha ceih khan cu kan nei ti lo. Cun a bik in kan cunglei in ICNCC ti bantuk a dangdang kha rian a ṭuan khomi pawl an rih lo ruang zongah khan i ceih ding kha a vun ṭha rih lo. Sihmanhsehlaw hi bantuk case hna vun um sehlaw cu kannih cu OC ngeimi kan si, EC ngeimi kan si ti bantuk ruahnak tete. School chung in cun judiciary cu free kan si, atu hin independent kan si. Atu tiang biachahnak ka tuahmi hin OC nih influence a kan tuah bal lo, EC nih influence a kan tuah bal lo. I case a rami ti kha phungning tein zeitin a si timi kha palek pawl le kanmah nih hlathlainak kan tuah dih tete a thawhṭha kan kawl dih hnu in tutiang cun hitin te khan kan kal i cu kan ton rih lo caah khan chim awk cu ka vun hngal tuk rih lo. Siseh Linli na cungah kan i lawm tuk hringhran. Ka biahalnak zong lungsau tein a dih dongh tiang na vun ka leh dih caah na cung kaa lawm. Cun a hlei bik in hi bantukin rian fak tuk nan ṭuan lio le ramtang nan um lio zongah caan pek bak in bia na kan ruah ruangah hin caan na kan pek ruang hi kan i lawm tuk. Ka chim cang bantukin kannih vialte nih hin upatnak sang bik kan in pek hna. Nan rianṭuannak ah hin lei kan in dirkamh hna ko hna timi kha vun nolh ta ka duh. E Sia Deni lei sinah khan tlawmpal te kha vun kir ṭhan ka duh i biahal ding nangmah naa timhmi a dang chim awk na ngei len ko na tein mah khan vun chim hlan ah hin pakhat te ka ruah lengmang mi te he vun in hal ka duh i Ka zawn hin keimah zong nih ka ruah tawn i ka hawile te bia kan i ruah ṭimi he zong kan i ruah tawnmi cu Min Aung Hlaing hi a lungkhong taktak timi hi kan chuah khawhmi si. Bia kan i ruah paoh hin Min Aung Hlaing kong le ralkap pawl kong kan i ruah paoh hin Min Aung Hlaing a lungkhong taktak. Zei ruangah ti si ahcun uknak a vun chuhmi hi hohmanh nih hin an cohlang lo, zong nih an cohlang lo, cun atu UN zong nih an cohlang lo i ASEAN zong nih hin an cohlang lo. Cun atu ahcun business lei in khi business lei in amah a miaknak paoh cun ho lei paoh a ṭang kan ti lengmang mi China le India hmanh nih hin biatak tein an ṭanpi ngam ti lo i kum hnih kum hnih a kal cang na tein ram hi ṭha chin a uk kho lo. Mah tikah hin atu ahcun hmun kip in USA zong in NDAA lei in siseh CBC USA Laimi vialte ko huap zong hin Chinmi vialte huap zong hin CBC USA ti hi a dir i mah tikah hin hi hnu hmaikum lei tukum in hmaikum lei ah hin cun rampi hi biatak tein aa thleng cang lai i ral teinak lam hi kan phan cang lai timi hmuh khawh si. E hi tikah hin vun ka cuanh piak law ti ka duhmi cu Min Aung Hlaing hi a vision aa tinhmi hi atu tiang hmanh hi a vun tlinh kho lo. Min Aung Hlaing le an dirhmun khi zei khi dah a va lawh te hnga? Tuhnu kum khat kum hnih kan rianṭuannak kan vun nganter deuh i ral kan vun tei deuh tikah hin cun anmah pawl an dirhmun khi zei te hnga timi kha piak ding in khan nangmah na ruahnak kha vun ka chim kho ding in khan kan vun in nawl kan vun in hal. Sui na van ka halmi hi na ka hal tluk zong in kan leh piak kho lai lo natin Min Aung Hlaing hi mipi nih khi kan ral a simi hna hi nehsawh tukmi dirhmun in kan chiah hna lo ding khi a biapi tuk ti khi ka thinlung chungah um ngai. One century chungah hin Kawlram ah hin ti kum kum zabu kum zakhat chungah hin Kawlram ah voi thum bak uknak an lak. Cu kong van ruah le cangka te hin ralkap uknak nih hin mipi hi zeihmanh a kan rel lo timi hi a fiang tuk. Zeihmanh bak a kan rel lo. A ṭhin zong a kan ci lo. Cun zeitindah khua kan ruah timi zong hi an ṭih lo. Atu i ral kan tho kan ti zong ah hin zeihmanh a poi an chia lo. Min Aung Hlaing hi zeitindah ram ka hruai lai i ram ka damter lai timi vision a ngei lai lo natein zeitindah kaa kilven lai hi thil ka tuah ahcun timi cu a ruat ngai ko lai tiah ka ruat. Zeiruang ti si ahcun hi cu thil te tuai lo si lai. Hi minung cu a palh zong a palh kho. Cucaah cun Min Aung Hlaing hi a ṭhin te awk a ṭha lo. Kan ral a si caah mun a hrut tuk, a lungkhawng tuk, zeihmanh a tuaktan lai lo ti bantuk hmuh loin hin hi pa nih hi tluk level a si ko bu ah zei ruangah dah uknak hi a lak ngam, zei bantuk timhtuahnak dah a ngeih, a pawng ah zei bantuk minung dah an um, international relation ti ramdang he i pehtlaihnak kong he pehtlai zong in Russia le Tuluk nih hin tikau hi kong he pehtlai in a ka dirkamh bak ko lai timi thinlung put ruahnak a ngeih lo cun a tuah ngam lai tiah ka zum lo. Tucaah cun behind the scene ah hin hi kong uknak ka lak lai timi kong he pehtlai ah hin kei cu top secret um lai tiah ka ruahmi cu Russia ti bantuk le Tuluk ti bantuk te hna pawl hi hin kan theih lomi biatiam mi te hna an ngei ko lai ti ka ruat. Kha ti hna bantuk timhtuahnak a ngeih lo ahcun uknak hi fawi te hlak in cun a la lai ti hin ka zum hrimhrim lo. I a cu belte atu lio i amah zong nih a chim tawnmi cu a ruahnak bantuk in thil cu a kal lo kha cu a fiang ko caah khan cucaah ka ruahnak bantuk in thil a kal lo caah tiah amah lei in kan ruah phanh khawh lomi timhtuahnak le khuaruahnak hi cu a ngei lai ti hi zakhat zakhat zumhnak ka ngei. Cucaah ah hitin ka ti lai i a dih ko men lai timi kha a ruah bantukin thil a kal lo caah khan atu ah hin ziah hi vialte ral ka ngeih rampi in ral an tho si kaw hi vialte daihternak hnga ding caah le teinak hnga ding caah le ram hi uk khawh ṭhannak hnga ding caah ti bantuk hi cu a thar mathok in ruahnak le timhtuahnak cu a ngeih ko lai tiah ka ruat. Asinatein a buaktlak tein van chim ka duhmi cu zei bantuk a cozah hmanh siseh law vawlei cung ah hin ram 200 hrawng um kaw cu ram 200 i 80% ah mipi nih dirkamh lomi mipi nih cohlan lomi a cozah hi cu a tuan maw a hnu maw a rawk ko mu a tla ko cu cozah cu. Cucaah cun keimah tu hi ka thin a phangmi cu Min Aung Hlaing hi zei can dah, zeitluk dah, zeitin dah timi timhtuahnak le a ṭhawn lai timi nakin hin cucu Min Aung Hlaing i a tlak hlan ah hin atu i a dohtu hna pawl mipi hi kan lungdong lai ti hi ka phan deuhmi si. Cucaah cun nihin ni caan ah mipi lei kap in kan ruah hnga dingmi cu zei bantuk a cozah hmanh mipi nih dirkamh lomi, mipi nih cohlan lomi cu a tuan maw hnu maw tla ko lai. Kha tiang tu khi kanmah lei hi kan ṭhawn a hau, tei kan mak a hau ti khi nihin ni caan ah van chim ka van duh. Cun kumpi kum 70 7 decades hrawnghrang hi ralkap uknak tangah nuannokmi minung kan si tikah hin cu nuannokmi hna minung zong nih cun kan ram hi ṭha sehlaw zeitindah kan i ṭhithruai lai timi zong hi kan ruah cia hrimhrim a hau tiah ka ruat. Mu atu kan dohnak lawng hi si lo. Cucaah hin atu Laimi zong ah siseh cun Tainta hna karlak zong ah hin Laimi hi va chim ko sih, Laimi level lawng chim ko sih. Professionalism kan ti lengmang mi expert kan tlawm tuk nang kan tlawm tuk. Atu hin politics lei zong in expert kan tlawm tuk. Mu cun nihin ni caan ah atu lei i khi kanmah le kan field economy lei kan ti si zong ah mu expert kan tlawm tuk. Cun khi expert kan ti tikah hin tikau khi zei kan ti lai cawnmi lawng si loin khin experience hrimhrim a ngeimi kan tlawm tuk. Cucaah atu i rian kan ṭuan ning kan ah hin ramleng ummi hi nihin ni tiang kan lung aa funtom ma funtom lo ka ngi ma ngi lo ti hin cun a buak tlak in hin Laimi cu kan lung aa ngi pah ko. A bikin Hakha Thantlang mu. Rianṭuan zia tu hi cu kan thiam deuh rih lo ti hin ka hei ruat. Cun thazaang kan chuah ning kan commitment ṭha maw cun a ṭha ngai ko. Asinain cu kan commitment tiang lawng kha rak za lo ti a langhnak cu atu zong ah kan pa le pawl hi ti ka van chim hin a buak tlak in nan van theih thiam ngai ko lai ti ka ruah i kan pa le pawl i kan ram dothlennak hnga ding ca ramleng in a cawlcangmi pawl zong hi expert kan rak si lo caah commitment kan ngei i kan chuahpimi kan phaisa le kan chawva pi hi ding tluk in le ei chuak ding tluk in kan hmang kho lo. Cucu a ruang cu expert kan um lo caah a si, experience kan ngeih lo caah a si. Kan ram aa thlen dih tik zongah kha bantuk kha tam tuk kan herh. Cawn dingmi mu. Mah caah hin a karlak ah atu lio ahcun pakhat le pakhat i mawhchiat timi nakin khan a rak ṭuan balmi kan rak si lo. Kan rak fil zongah a rak um balmi kan rak si lo i ṭuan duhnak lungthin he mipi lungthawhnak hnga ding ca le hi dirhmun kan phak khawhnak hnga ding caah hin hi tluk a kan ṭhithrui khawh hi cu khuaruah ngaingai a si ti keimah lei cun ka van ruah ngaingai. Mah caah cun atu Min Aung Hlaing na van ka halmi kong he pehtlai hin cun hi tluk rammi kan tonbia zoh ah Kawlram tonbia zoh ah hi tluk mipi nih cozah an doh bal lo caah hin hi tluk hmanh i kan i funtom lio i kan tei lo si cun hmailei chinchin khi cu ruahchan ding khi a har ngaingai. Mah caah cun atu tan hin cun kan tei hrimhrim ko lai. Sihmanhsehlaw zei can dah kan rauh lai timi theih khawh a si lo. Kan ral a simi hi a ṭhin te awk zong mu zoh khi a hme tuk in zoh ding awk zong khi a ṭha lo. Mipi nih a cohlan lomi, mipi nih a ṭhohkhan lomi cu a tuan maw hnu maw tla te ko lai. Kha tiang tu kha kan tha kan hrim khawh hau ti khi ka thinlung chungah ummi te kha van in leh ka duhmi cu si. Lawm bak ka cu. Salinis ka na chimmi kha ṭha tuk hringhran kan i ton lonak zong sau ko. Nang na caan lio te ah chikkhat te van hal tak ka duhmi cu caan a sui a tlawmpal te na caan kha van tan sual ko a ruah zia van ka thiam hram te law. Hi amah a chimmi cung te khan van hal tak ka duhmi te ka si ko. Anih hi tlawmpal te a luancia caan khan atu bantukin hika hin au lengmang mi si, a tel lengmang mi si, a tawl lengmang mi si, nifatin te a kal lengmang mi si. Cun a cawlcang bikmi kan ka u ti zong ka auh khawh, pastor ti zong auh khawh si phuntling si ni hi. Ca cun pakhat te van hal ta ka duhmi cu atu kan dothlennak ah hin nangmah na hmuhnak pakhat te hal ka duhmi cu kan dothlennak nih hin zeidah atu rio lungtlang au thawng na rak ṭuanmi na caan chungah le atu a ra laimi lungtlang au thawng a kal cuahmah mi A luancia caan i timhtuahnak hmaithlakpi na kalpi cuahmahmi a si te lai timi i na ṭuan na rak ṭuan lio cuahmahmi chungah atu a kal cuahmahmi ah a hmul a tinh lomi te khi zeidah si hnga? Zei khi dah recommend na tuah khawh hngami pakhat te um hnga? Cun rungtlang au thawng rungtlang au thawng timi hi keimah nih van van chim chap ka duhmi cu rungtlang cu a sang bakmi si. Rungtlang nih a au cang khan cun Zokhua peng zong nan theih dih, mi e peng zong nan an theih dih, sak talei zong nih theih khawh dikmi rungtlang nih a aumi mi hin hihi rungtlang a aumi ah hin an thei kho dih maw timi hi van kan hrawmh tuah law hal Halkha lawng nih ma rungtlang au thawng nih hin kan theih hnga mi peng nih tah rungtlang au thawng an thei maw a dangdang pawl nih tah atu na hmuhmi na tonmi te kha man kan share ve tuah law zaangfah tein. Si Jacob pa kan van ka van i lawm ngaingai. Kan i ton lonak hna zong sau ka van in bih pah lengmang ko hna. I atu si rungtlang au thawng kan van thok ah hin kan duh bikmi hi zeidah si ti si ahcun number one cu mipi awareness pek si. Hi kan dothlennak ah hin kan zapi te kan i tel hau timi awareness pek hi pakhat kan rak i tinhmi si. Cun a pahnihnak ah Hakha CDF dothlennak i nun a pemi hna caah hin zeitluk in dah Hakha peng huap in phaisa kan kawl khawh lai i kan dirkamh khawh hna lai timi kha kan rak i tinhmi si. Cun atu ra rungtlang au thawng kan au tik zongah hin cu pahnih cu kan rak i tinh i kan rak kal i saduhthahnak he pehtlai in nihin ni tiang zongah mah le thil ti khawhnak cio in kan kal cuahmah kan kal cuahmah i thil aa thleng ngai tiah ka van ruahmi cu a hlan lio ah hin thazaang a rak chuahmi hna zong hi atu ah thazaang a chuah ti lomi an um i cun a hlan lio ah khi zei kan ti lai a hlan lio boruak ning in phaisa kan kawl a si si ahcun atu zong ah a chuak lai lo i atu boruak ning kawl a herhnak tete zong kha um. Mah caah khan atu kong he pehtlai in Rungtlang Au Thawng nih hmailei zong ah khi zei kan ti lai khi zaanghlei caw in kan kalpi ko seh ti ka van duhmi cu Hakha peng Rungtlang hi Hakha CDF dirkamhnak hnga ding caah tiah kan ti i Hakha peng cu Myuhdaw kan si bantukin Zokhua peng, Mi-e peng le Senthang peng le Hakha khuachung ummi tiah kan um i tu i a huaptu tlangautu kan ngeihchunmi te thil pakhat a si i cu Rungtlang au thong zong ah hin hit bantuk i tlang kan rak aunak zong ah hin a bik in CCNN channel zong nih hin biatak tein kum a hram thok in nihin ni tiang a rak kan dirkamh i tlang kan rak au. Cun lengcung tlang ti ma su. Yes. Lengcung tlang zong nih biatak tein a van kan dirkamh i i Rungtlang au thong nih hin kan au tik hin va si kho seh law tiah ka van duhmi cu hika i tlang kan van au tikah hin kan huapmi hna mipi hi kau deuh in van huap kho hna u si law cun hi kan kan tlang aunak zong hi pengtlang kip in mu cun khi zei kan ti lai hmun kip ka kip in i tel kho hna selaw ti khi ka saduhthah ngaingai rak si. I atu zong ah ka saduhthah mi cu atu a kan ṭhihruaitu pawl zong nih biatak tein a van kan kalpi tikah caan zeimawzat cu a van kal ko na tein kanmah EC chung rianṭuantu hna le cun Hakha a dawtu hna le Hakha pengpi a dawtu hna zong nih hin hi kan tlang aunak hi khi a herh ahcun hiti va chim pum ṭen zong in ṭen i dirkamh le thazaang pek kan hau ngaingai tiah ka ruat. Cucaah Rungtlang au thawng hi thazaang kan pek ning hi khi zei kan ti lai minung sinak lei in keimah ka hmuhnak ahcun khi ka lung lung hmuih hrimhrim lo. Yes. I cun Hakha peng Hakha Hakha peng a simi hna zong nih hin nihin ni caan ah van ruah ka duhmi cu ram rian ṭuanmi kan si zongah pastor a ṭuanmi kan si zongah cun sipuayi a ṭuanmi kan si zongah siangngakchia kan si zongah ti kanmah pengtlang lawng kan dirkamh lai i mi pengtlang kan dirkamh lai lo ti cu a si lo na tein Hakha peng a simi paohpaoh nih cun hi kan tlang aunak hi fak deuh in kan dirkamh i pumṭan zong in kan ṭan deuh hau ti khi ka thinlung chungah um ngaingai. Cucu ka a van zor ngai in ka thei. I mah caah atu lio i tlang kan rak aumi in kan rak hmuhmi hi phaisa tak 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 kan rak hmuh. Kan chim a si si ahcun mu November thla hrawnghrang in tlang kan rak au i January, February, March, April tiang hrawnghrang khan tlang kan au fatin te hi ceilak ceilak kan rak hmuh i pumpak te hna in thong nga thong ruk te hna hi a rak kan zuan hnawh. Cucaah atu i hiti minung pumpak in kan rak kholhmi nakin tang kan rak au i kan rak hmuhmi te hna hi a rak tam deuh kan budget caah hin mu. Kha kha boruak kha kan zoh tikah atu tang kan aumi hi kan mipi nih na kan dai khat hlah maw ti zong hi ka van ruat. Cucaah cun kan thi maw a dai tuk ti bantuk zong kha ka van ruat i nihin ni caan ah Hakha peng i kan ti tik zong ah hin a cheukhat cu chim lio van chim ko ning so Hakha khuachung ah hin mi thong 30 in thong 40 karlak kan um. Cu hi ha hi Rungtlang tlang kan au tik zong hin Hakha peng chung ah Hakha peng mi a si lo zong ah Hakha peng chung ah inn tung der in khua a sami paohpaoh nih hin Hakha kilvennak hnga ding ca le kan dothlennak hnga ding ca le CDF Hakha dirkamhnak hnga ding ca ṭuanvo kan ngei cio ti kha kan rak au lengmang. Sihmanhsehlaw ramdang kan rak phak tikah kha lungthin put ruahnak hi a zor i kanmah le kan peng le kan tlang a luan ciami kum 20 hrawnghrang kan rak kaltakmi kan khua le kan peng kan tlang ah kan kir ṭhan tikah hin Hakha CDF hi lungduh in thazaang kan ṭhawng khawh lonak a si. Mah cu pakhat. Cun pahnihnak ah kha bantuk kha nihin ni caan ah Rungtlang nih hin cu kan mipi hna Hakha Hakha khuachung in le Hakha peng chung i khua a sa ve mi hna kan hawikom hna zong nih hin khi kan thinlung ruahnak ah kan inn tung derhnak khua cu kan khua le kan ram si timi thinlung put ruahnak he thazaang an van chuah ṭhannak lai ding khi ka van duh ngaingai. I atu i ku Jacob pa nih na van ka halmi kha van leh ka ruah cia lomi thil si ah khan lungduh kan van let kho lo. Sihmanhsehlaw Rungtlang au thawng kan timi hi Hakha peng mu Senthang peng kan ti cun khua 30 leng khua 30 reng lo mi e peng kan cun khua 20 reng lo Zokhua peng kan cun khua 14 reng lo le Hakha i khua a sami minung thong 40 dengmang hna nih hin kan ngeih thazaang kan pek i ke kan dirkamh ding a si timi te khi a tawinak kan van chim ka duhmi si ka lawm. A sui khat te caan ka van la rih ko lai mu. Ruah zia man ka thiam kan hope. Hi kong tlawmpal te van hal chap ka duhmi si ko. Halkha timi cu Rungtlang timi cu tlang sang bik kan khualipi bik tlang sang kan ngeihmi si ko. Rungtlang nih a aumi ah hin atu kan a kan zohtu zoh hmat law an tlawm te cu an tlawm te cu Halkha mi Halkha peng mi e an tampi cu an tampi. Ahcun kan thazaang bantuk in a kal kho maw? Rungtlang na au khan cun an theih cio awk si cu. Khi banabia nawi na au khan cun ti nih tlang nih a phenh i au kho lo timi kha a va si hnga. Ti mit au khan cun tlang le zei pawl nih a va ton a va phenh i au kho lo ti si hnga. Rungtlang timi cu tlangsang bik kan ngeihmi kan Chin khualipi mi nih an hmul mi tlang rungtlang nih au khan cun Zokhua peng zong nan theih hau mi e peng zong nan theih hau tuzan cun kan tlang au mi ka zoh pah tikah hin kan zoh tu a pe chan tu hi kan zor tiah kei cu ka hmuh. I hihi ka chim tikah hin a kan zohtu zong nih phuncang phundang deuh zong ruah loin mu. Cun Rungtlang au thawng hi ninga ni fatim te zek fatim te au lengmang mi caan pek in zaanghlei cawi in Rungtlang CDF Halkha Sport Team le North America upa te hruainak in au lengmang mi an si tikah tu tiang ten kan au mi ah hin ka dang he zohchun hen cun kan thazaang a zor deuh ngai tiah keimah pumpak cun ka hmuh. Hi hi khuaruah awk caan cu si ko rua tiah ka ruah ve. Cun kan pekchanh ning ah hin kan upa te zong nih an budget an suaimi zong tampi um. Hihi kan project pi hi a tling te lai maw timi hi zohchun awk ngaingai zong cu a si. Kan tlang au hmanh le kan project pi le kan tlang au hmanh a tlamtlin lo khan cun kan project pi pi hi a tlamtling kho lai maw timi zong khi ruah ngaingai a hau timi kha pumpak hmualtinh lei pumpak biachim kha si ko lo. Cun sia nih khat te van hal chap ka duhmi cu ka bia tlawmpal te a ho van kar ngai thiam law caan tlawmpal te vat ka van lak ta sual ko. Cun na caan tlawmpal te um lai ka van um lai na tein caan ka lak te minute pahnih pathum te van kan van ka ngaithiam te law caan ka lak pi ka van tanh sual caah a ruah cu ya kan ngaitu zong nih a ruah zia van kan thiam hram law sia te nih ti hi tlawmpal te ka a luan cia caan ah a kan hruaitu si ko amah nih hmual tinh mi hi tampi um lai ko atu tiang ah a kalpi mi ani hi pastor tuan lengmang mi hmailei zong ah atu rio zong ah CBC USA lei zong caan karlak te tuan cuahmah mi kan pastor caan tling in North America North Carolina si lai i makha kha caan tling pastor tuan mi si ko. Ani hmual tit mi te tlawmpal te chikhat te van hal tha ka duh mi cu pastor nih hin ta atu bantuk rungtlang au thong nu thut pa a luan caan na tuan pa cio rio caan ah pastor na tuan pah rio caan i rungtlang au thong na rak thut pah rio caan i na pastor pawl na member pawl nih khan ta zeitin tluk in dah rungtlang au thong na rak thut rio caan i na member pawl nih zeitluk in dah hi benabia biasiphai hna um tawn maw hi zeitluk in dah caan na rak pek i na Khrihfabu piak tiang tiang kal tak riangriang in rungtlang au thong na rak thut caan ah zeitluk in dah har na rak ton timi te kha chikhat te na van ka hrawmh ve tak kho hnga maw? Jacob pa ka lawm ngai na chim bantuk in khan caan pek hi US ahcun a har bikmi rak si. I ka re rak theih khunnak le rian i chan cio ding a si tiah ka ti lengmang nak a ruang bik zong cu makha rak si. Khrihfabu rian hi tlolh lo in caan pek khawh ka rak zuam i rungtlang au thawng le CDF dirkamhnak kong he pehtlai zong khan caan pek ṭhiamṭhiam kha a hau i MA ka rak tuahnak lio in ka re thei deuh timi cu ka palh lai lo. Zan ki ihmi ti hna bantuk hi nazi pahnih pathum pali ti bantuk lawng khi rak si. A caan lio a si caah caan pek a hau ko ti kha rak si. Mah ca khan ka Khrihfabu zong nih khan a kan ruah thiam ngaingai ko. A ruang cu a ruat thiam lomi pakhat pahnih zong cu an um ve lai natein khan asinatein khat i i pehzulh peng ding a si khan cun keimah ka chungkhar, keimah ka ngandamnak le Pathian rian ka ṭuannak zongah khan zorchuknak tampi um lai i a rak har ngai ko. Ka ih caan a tlawmte. A ruang cu voikhat bia van i ruah hin minute pahnih pathum bia i ruah ti um bal lo. Suimilam te hna bantukin bia rak i ruah a si. Bia rak kan hal, bia kan i ruah, pengtlang he bia kan rak i ruah. Mah tikah ka chunmang i a ummi cu atu zongah Rungtlang Au Thawng le Hakha CDF Supporting Committee pawl nih kalpi rih ko hna usih tiah ka ruahmi cu zei thil kan ṭuan, zei thil kan tuah paohpaoh ah hin number one ah building a strong relationship a pakhatnak bik ah pehtlaihnak a ṭhawngmi ser hi biapi tuk. Pehtlaihnak a ṭhawng ser hi biapi tuk hruaitu kan si bantukin mu. Mah tikah hin a caan caan ahcun atu i hruaitu kan nih dihlak EC zong nih hin atu na van chimmi pengtlang pawl he kan i pehtlaihnak ah hin zeitindah a ṭhawn deuh lai timi tu hi cu biapi ngai in kan ruah peng ding le kan i zuam peng ding a si tiah ka ruat. Khakha building strong relationship kha biapi ah kan chia lo i atu tiang zong i kan i fian lomi cu i lenhtak pah ko seh ti awk zong kha kan ṭha dih lo. Mah caah cun hmailei zongah atu i kannih rianṭuantu upa hna zong nih hin pengtlang upa pawl nih zeitindah an ruah, zeitindah an hmuh ti bantuk zong khi atu ah khin thil tampi um lai natein ka. kan i pehtlaihnak relationship pi kha kan ser ṭhan lengmang ka hau. Kan building relationship is a key timi tu kha kei ka rak kalpi mi cu si i keimah zong nih ka rak tlinh kho dih lo. Asinatein caan tam bik ka rak pekmi hi pengtlang upa pawl he biaruah caan pek kan chunmang i sharing ti bantuk te kha kan rak kalpi. Kha atu zongah hmailei atu Hakha CDF rian kan ṭuannak zongah khan khakha a biapi bik rih ko rua tiah ka ruah. Atu 2 million project a kan kan suaimi zong hi a ṭha tuk. Kan tuah kho lai maw ti si si cun kan rak tuah khawh ciami thil a si caah kan tuah khawh ko lai tiah ka ruah fawn. Asinatein building a strong relationship atu i sangkip pengkip tlangkip i upa hna he naihniam deuh tein khi kan i ton khawh ṭung lo i rian kan ṭuanṭi khawh lo cun atu hi kan tlinh lai ti hi a har ngaingai. Mah ca keimah ka ruahmi thil pakhat cu va si kho sehlaw kum hnih chung rian kan ṭuan cang ko caah khan retreat bantuk zong in hin hi committee nih hin a herh ahcun a herh ning in retreat zong khi ngei hna uselaw nikhat ne hnih zong khi thla zong ṭam ṭi hna usih, bia zong i ruah ṭi hna usih hmaiton in kha bantuk in khan rian zong kan van i phaw ṭhan lai i Chinland Club pawl i an rianṭuannak ka uar ngaimi thil pakhat cu kan soisel pah ko hna bu ah kan tluk khawh lomi hna Chinland Club i kan hruaitu pawl hi caan an pe. Ahohmanh full time in phaisa na pe lo na tein Texas ah an tlawng, North Carolina ah kan tlawng, mi hi na phawzam caan an pe. Cu tikah khati rian an ṭuan ve tikah cun hmaiton in biaruah le phone chung in bia ruah le online in bia ngaih ti cu aa dang tuk. Tucaah keimah ka thinlung chung um sehlaw tiah keimah lio zongah ka tuah kho lo i atu zongah tuah van har ngai lai na tein tuah kan i timh ko ah khan cun kan tuah khawh ko lai tiah ka ruahmi thil pakhat cu khoika dah mi e an ṭhawn i ahote hi dah bia kan ruah hna lai ti bantuk mu zei sang hi dah kan kal hna lai i biaruahnak te kan ngeih hna lai ti bantuk te hna pawl kha kanmah tu nih hin kan sui i tampi kal hau lo pahnih pathum kha atu ah EC hi minung pakul in 30 40 hrawng kan um va si kaw minung pathum nih voi khat ah caan kan pek i a khua kan tlawn hna a si si ahcun thlali thlanga chung kan tlawn dih hna lai. Kha bantuk tete kha um hna sawm hai ton tein teidor herh le i teidor hna usih, biachim herh le bia chim hna usih. Kha ta bantuk in kan pa le pawl, kan u le pawl, kan nu le pawl kha approach tuah kho hna usih law kum khat ah voi hnih thum cio te khi caan van pe kho cio hna usih law cuticun atu hi kan i tinhmi khi peng huappi in rianṭuannak hin kan thazaang cu a thawng deuh hrimhrim ko lai tiah ka ruah. I pakhat te kan tlinh khawh ko, tuan zong kan rak tlinh dengmang ko tiah ka chimmi kong he pehtlai in van nolh ṭhan ka duhmi cu Hakha peng ah hin khuasawm zeizah dah kan um hnga ti si khuasawm ruk dengmang kan um mu i CDF CDF Supporting Committee CBC USA nih a rak kan ṭhithruai lio zong ah khan Hakha peng nih 2 million renglo tangka kan chuahpi ko. Cucaah atu i kan project hi kan phak khawh ṭhan ko tiah ka ruah kum dongh ahcun. Tu belte zeidah hau ti si si ahcun kha Hakha peng hi phaisa thawhburnak ah khi a dang pengtlang he kan tahchunh ahcun kan daithlang ngai na tein zeitindah kan tuah ti si si ahcun peng peng khat chungah mah hna khua hi cu bochan awk tlak an um deuh ko timi kha he chet kan chawnh hna i nannih khua hi zohchun awk tlak kan hmai kal tuah u tiah kan chawnhmi hna an tampi. Tahchunhnak ah kan chim a si si ahcun Senthang peng ah mah hna khua, Zokhua peng ah mah hna khua nih hmai a kan sakpiak a si si ahcun hitihin thil a kal lai ti mi kha a rak tampi. Cucaah khuakhat khuahnih te kha convince kan tuah khawh hna i hmai a kan sakpiak a si khan cun thil ṭha hi a karh bantukin thil chia zong a karh ve i atu bantuk khua kip in thazaang an chuahmi bantuk tein khan kan van i cawn cio tikah CBC, CDF supporting, CBC USA CDF supporting committee i phaisa kan thawhmi kha kan zoh tikah Hakha peng hi thazaang kan chuah ngaingai ko. Thazaang a chuah khomi dirhmun zong kan dir ko. A cu belte cu kha thazaang a rak chuahpitu hna kan hawile tu hna kha atu kanmah kan committee hna pawl nih bia kan ruah i hawikomhnak fek kan ser ṭhan a si si ahcun a kan chuahpi khawh ṭhan ko lai. An tuah khawhmi thil ṭhing kha atu zongah an tuah khawh ṭhan ko lai ti khi ka thinlung chungah um peng. Cucun ka bia ka kir ṭhan a si si ahcun atu rianṭuantu upa hna nih cu hlan i kan rak i zuam zungzalmi hna kha Kanmah nih direct approach awk a ṭhat lo a si si ahcun anmah i approach a tuah khotu hna minung ti bantuk hna pawl kha kanmah nih approach in tuahter ah khan cun kan ṭhawng deuh ko lai ti hi ka van ruat ngaingai. Cun pahnihnak ah zei ruangah dah Rungtlang au thawng hi kan thazaang a zor ti si si ahcun atu nai ka chimmi he khan aa pehtlai. Nihin ni caan ah anmah le an peng an tlang an khua le an ram cio ah mipi a aiawh khotu minung hna he naihniam in rian kan ṭuan khawh ti lo tikah anmah bia kanmah nih voi thongkhat kan chimmi nakin anmah le khua anmah le sangveng cio i no khi ṭuanvo a ngeitu hna pawl i voikhat an chimmi khi hmual a ngei deuhmi tampi um. Cucaah cun mibu rianṭuannak dothlennak timi ah hin keimah zong kha tuan deuh ka chim lengmang mi hi rian kan ṭuan khawhmi pakhat nih te khi va um sehlaw kanmah kan si lo teamwork a si zungzal. I min aa lang lo online ah a lang lo natein a chung in rian a rak ṭuan khotu silent majority khi an rak tam tuk. Khan ha pawl hmuh thiam kawl thiam i komh thiam kha a biapi rua ti khi ka thinlung chung te ah ummi cu si. Tampi ka lawm. Upatmi Pastor Sir Dennis kan i lawm. Ka biahalnak zong a tlamtling ngaingai na van ka leh caah ka host zong tlawmpal tein caan ka van ei caah a ruah zia van ka thiam hram law. Cun a kan zohtu zong nih ka ka halmi chung ka palhnak zong um lai natein ka hal duhnak a point mi kha Sia Dennis kan pastor zong nih a van kan leh kho lai a van kan leh dih lai ti zong zumhnak ka ngei. Tu kan zoh mi zongah kan zoh lai te mi zongah a ruah zia na van kan thiamnak lai kha ka hmun te hin keimah nih van sawm ka duh ko hna. Ka a sui na sinah caan ka van pek ko. Ka lawm tuk hringhran a sui. Siseh ka lawm tuk. Uchan zong na biahalnak ṭha cun lungsau tein kan biaruahnak ah a kan lettu Sia Dennis na cungah kan i lawm tuk hringhran. Atu cu U Lian sinah khan caan ka vun pek lai i amah nih ka zawn hin comment ding kan biaruahnak comment ding a ngeihmi siseh update ding a ummi siseh amah nih khan caan a vun lak lai i U Lian sinah rih lai. Siseh sui keimah caan za caan a vun ka pek cak ka lawm. Tapi nangmah nih na chimmi kha ṭha ko ngun keng um i tangka a tingtawng i lutmi hna keimah nih vun chim ta le nangmah nih vun update ding ka vun sawm ta hmasa lai. Siseh Lalpi pa na vun dai ngai em kha kan vun kin bia siseh ka lawm. Update ding pakhat te um e ka hin kanmah Lunghnam Lunghnam a khua Lunghnam a umnak cu Dawklun si i atu comment zong kan tu zan zong khan kan comment ngai ve ko kha. Kanmah Hakha mipi pawl online na kan zoh lo thazaang kan chuah deuh hau tiah comment a kan petu kha Buitling kha tuzan caan zong ah amah nih dollar 100 Rungtlang awk thong ah khan a kan pek ṭhan timi kha vun chim ta ka duan ni hi khua lei ah siseh sang lei ah siseh kan bochan ngaimi a si caah na cungah kan i lawm timi ti kha vun chim ta ka duh. Ka caan kha ka chim ding kha a vai lo ca khan te khat te vun tanh ta ka duh ve mi cu kan zohtu mipi hna nan cung zongah kan i lawm timi ka chim lengmang seh. Rak kan share piak u, like zong rak kan pe u. Cun atu bantuk hin atu i Taku Jacob nih chim bantuk khan kan i rung tla au thong he kanmah le kanmah kan i ṭanpi lo ahcun zeitin hmanh a si kho lomi kan si caah Friday zan cun zarh lai lei cun zarhteni zingka cun hika lei in ramdang lei nih cun Sunday cun nikhat ni zing hi caan te hi cu a caan pek in rak kan zoh lengmang law thazaang rak kan pe lengmang ko ti zong kha vun chim ta ka duh. Cu lawng si loin atu Truly Million Project kan i tinhmi hi a tam bak. Atu ka Sialini nih a chimmi zong kha ani ca zumhnak fek e kan hmuh lai te kanmah zong kan zumhnak kan ti sinain tein atu hi a thawhmi hi kan tlawm ngaingai rih. EC chung zong in hin thazaang rak chuah chin lengmang rih ko timi ti zong vun chim ta ka duh. A ruang cu EC do nih hin hmaisuang in kan thawhmi kha si e. Kanmah zong ngeih hlei kan ngeih ruang a si lo, ngeih hlei ruang a si lo, ngeihchunh te chung in zeipaoh kha tin si te khan kan thawhmi sa khan mipi hna zong nih hi cu kanmah kan dothlennak hin cu kanmah hrimhrim nih kan tel lo a si ahcun a tlamtling lo timi ruah nak tein te mipi zong nih ramdang ummi zong Lai lei ummi zong thazaang chuah ding khan kan kan i nawl ko hna. Cu vial cu siseh, tampi ka lung lalpi pah. Siseh tapi tapi na cung lamnak tampi kan ngei. Tunai kha vei ah 1 million a vun thawhmi cungah khan vei ah kuat danghnak in vun vun lawm ta hna sih. Vei ah kan chim voi hra cu fang hra zong fang khat zong fang hnih zong atu lio dothlennak lio cun a biapi tuk kan herh tuk ṭhahnem tuk timi kha vun chim kan vun nolh chap ta ka duh i ka hin Len Li zong na caan karlak ah caan na vun kan cheuhmi cungah lawmhnak tampi kan nei. Cun ka hin Elza Bawi zong na nupi le na fale kaltak in kan ti lai cu dothlennak ah computer hmai na vun ṭhut khawh ca khan na cungah lawmhnak tampi kan nei. Na hla phuahmi tete hrim an ṭha, a bia zong an ṭha, a aw cawi zong a ṭha, na aw zong organic te ko le na cungah lawmhnak tampi kan nei. Hmailei zongah caan vun kan timh tuah piak lengmang ṭheo ti law ti zong kha vun chim chap ka duh i Deni hi cu vei ah rianṭuanṭi ṭhing kan si. A kong ka chim hin cun mah le mah aa fakmi kan lawh lai caah khan tampi ka chim duh la lo. Amah zong nih aa theih ko. Rianṭuanṭi a hawile vialte zong nih kan theih ko caah khan upatnak tampi kan pek ciami le kan upat ciami kha si ko caah khan amah zong rian kong he pehtlai in tunai ah Siachan zong nih khan vai hi cu siachan siachan tiah ka auh lengmang hi doctor lei tu ka thlen te cang lai ka tin ni hi CCN channel i CEO a si tiah khan cung zong lamnak tampi tunai bia halmi chung tampi include a vun tuah ko i mi e peng Zokhua peng a ti sakta a vun ti kha ka thin a ka khenh pah sakta si lo Senthang maw sakta sakta lawng kha keimah keimah na ka zoh sakta lawng te kha na thluak um cun si ko lo Senthang zong kan i tel Senthang Rungtlang cu Senthang zong in Senthang zong va cuanh khawh si Zokhua peng zong Me peng zong Hakha khuachung zong a lang dihmi kha si cucaah cun atu na i kan vun chim bantuk khan viewer ta hna he taktak cu viewer a tlawm le tam kha biapi tuk ah kan chia lo ya cun credit kha kan la kan i lak ve lem lo ti page in khan asinain viewer tampi kan nei lo zongah atu 2 million project ah khan inn kip in a minung kip in rak i tel cio in tangka tampi rak thawh ding kha a karlak ah vun tenh chap chih kha ka duh i biatlang kawm bantuk phun in Lenli lawmhnak bia chim duhmi si ah cun a dangdang na siaherhmi tete vun chim na duhmi cun nangmah kha Lenli nangmah kha caan ka vun in pek ṭhan lai i mah din cun vei ah Elzabawi kha zaangfahnak ti a donghnak lei bantuk ti hla fung khat cu na naih rih ko lai dak ti nangmah kha na naih lo zongah na sak pa na vun phuah te ko lai cu e mah kha Elzabawi kha ka vun sawm te lai mah cun donghnak lei deuh ah kan vun khar bih te lai Sia Deni bawi kha bia a vun zeiti a vun funtom lai silole a siaherhmi vun chim lai ti thlacamnak he kan khar te hna lai mah tiang kha si te lai Lenli zaangfah te nangmah kha biacah a herhmi maw tlangkomh na duhmi maw mah tete kha vun kan chimpiak ding ka vun sawm ta. Siseh, lunglawmhnak tampi ka ngei. Tlawmpal te chap ka duhmi cu ṭahlio le sui nih bia ka kan halmi ti khan tlawmpal te van leh chap ka duhmi cu te kan rianṭuannak ah pakhat ummi cu policy kan ngeihmi pakhat te kha van chim ta ka duh. Mah policy le phunghrampi kan i suai ve kan department nih khan hika ti kan i suaimi cu case lianngan deuh te ti kha phunghra in kan ṭhenmi um. Khakha phunghra kan ṭhenmi kha cu kanmah biaceih bawi lawng si loin jury system in biachahnak kan tuah tawn. Mah jury system biachahnak kan tuahmi zong kha tahchunhnak ah Senthang peng a cangmi case cu Senthang peng man kan auh hna. Jury kha minung pathum in pakua cang kha kan auh hna. Cun Hakha chung cun Hakha chung kan auh hna ti bantuk a si. Kan duh bikmi cu federal system an ti khin mah kong mah nih ceih ti kha kan kalpi. Sihmanhsehlaw khakha naite ka tonmi case ahcun Senthang a cangmi case kha anmah a cangmi khua i minung pawlkhat kan auh hna tikah khan hihi cu nanmah nih ceih ko u, kannih cu kan i tel ahcun Cun cun ka lei nge cun kan pe sual lai. Lai la kan thlai sual lai. Kan tong kan ce sual lai kan ce sual lai ti khi a di thang deuh i mah kong mah i ceih mah kong mah ting i ceih ngam lo mi thil phun thiang kan phan cang atu ah khin kan ti cu rang hnu ah ti ramleng um pawl zong siseh cun Hakha chung lei zong siseh phung le phai thei mi zong hi nan chung te cun nan kuan nan ram kong kha hi upadi lei pawl zong ah sharing tuah khawh kan zuam piak ko cun a ṭhatnak bik in upadi hi ṭih a nung lo upadi hi mah covo le mah a ṭuanvo kong a si timi kong kha a lam kip in ṭuanṭuan ti kan i zuam hna ve chung kha chim ta ka duh. Cun atu bantukin tlangau hi tlangau nak committee i aa tel ti kha lungawmnak tampi ka ngei. Tuni zong hi Lai lei hi kan Lai te hi a vun chia tuk i atu din kan u din a vun chim bang khan strong relationship tuah kha kan duh tuk ko na ti in hin a ka vun auh lai i kan thin lio ah Lai hna vun tlak sual ahcun a poi tuk sual hnga maw? Ni ke live pi ni an zoh mipi nih an zohmi hrawng ah hna kan vun tuk ma khi kan phang peng. Cun kan bia hna a bultan in a vun bawmh ding khi kan siam rem lo. Cun lai ṭhat dohnak kha chung vun duh lai kan ti kan ca kan kik a vun mat khi kan tuak peng. I lai ṭhat lo tuk ruangah ti um kho lo mi si. Cun a si khawh chung in lai lei zong hi kanmah le atu na vun chim bang kanmah zong bu ka in rian kan hau. Si chung te zong hmun khat in shari pawl lila zong hi hmun khat in rian kan hau ti zong kha kan zong kan theihter caah kan i ding zong khan kan zong kan kan nei. Cun kan nih CDF Hakha hi school chung in zan te hi pumhnak kan ngei tawn. Hi pumhnak kan ngei hi zan te thla kan cam peng. Hi thla kan cam i kan cam ding cu kan ralkap hna nih inn lei ah hmunkhat te ah nulepa he rawl kan ei ṭi ṭhan khawh nakhnga, cun thi lonak a tlawm nakhnga, cun ram ṭhat tikah kan per ṭhan khawh nakhnga timi hi thla kan cam tawn. Cun pakhat kan cammi cu atu bantukin thazaang kan petu, ramchung ramleng in thazaang kan petu, ruahnak a kan petu, chawva in bawmhnak a kan petu pawl zong hi thla kan i campiak peng ve hna. School chung in pehzulh tein a kan pek chin khawh nakhnga ti ti thla kan cam peng. A ruang cu atu kan kal cianak zoh tik zongah hin zakhat ah za ah za mi ramleng bawmhchanh si. Ramleng nih budget hna hi kan vun zoh tikah rata bantuk hi ramleng budget in kalmi an si. Budget a vun tlawm deuh cu rianṭuan kan herh deuh tuk. A ruang cu zeizong vialte hi cawk a si. Cun ralkap nih thil kuan zong hi ramleng zulh mi si. Pu Lian Hmung Thawng nih a chimmi i ka uar ngaimi biakhat cu a hlan lio hin ramleng rak chuah hin ramchung minung hi kan rak ṭap tawn. Harthei hna rak kal tikah khin ngaihchiat si tuk ning khi aa hmu ṭhan ti hnga lo ding bang tuk in khin rak ṭah i rak ngaihchiat tuk a si. Nun chung i hi bantuk i ṭhen hi a fak tuk tiah kan rak ti tawn, kan rak tuk tawn ti khi si. Sihmanhsehlaw hi vialte Pathian khuakhan a si. Pathian nih khua rak khan cia i atu ahcun bantuk kan rak ṭahnak kan mitthli vialte kha atu ahcun a kan zohkhenhtu an si. I zeizong vialte hi Pathian khuakhan cia si bantukin ramleng hi a dik in bochan hna. Ramchung i CDF hriamtlai phu na kan zohkhenh lengah ramchung khar zong hi zohkhenh dingmi tampi na ngei. Sihmanhsehlaw tu tiang ah na kan zoh sawh lo, kan harnak pipa na kan zohkhenh peng. Cun a si khawh tawk in chawva zong ruahnak zong na kan zohkhenh peng, na kan pekchanh peng. Cun thla zong na kan campiak mi cungah ruahnak kan ngei. Pehzulh te zong hi bantuk in thlaza na kan campiak ko. Cun chawva lei zong in pekchanhnak na kan pek peng zong kha tuinak tein lawmhnak pe tu chim ka duh. Cun Rungtlang au thawng nan committee kan ngeitu rak cung zongah lunglawmhnak kan ngei. Mipi le ramleng mipi le kanmah Lai lei rianṭuantu siseh, mipi siseh pehtlaihnak a kan serpiak si bantukin nan zong hi cun le cun chuah ko hna seh ti zong kha kan chim ka duh. Ngei. Siseh Lenli na cungah lawmhnak tampi kan ngei. Caan zong tampi saupi na kan pek i hmailei zongah caan tete nan neih sin na kan cheuhbauh ṭhan te lai ti kha karlak ah vun nolh ṭhan ta kan duh i Pathian tu nih nan nunnak in humhim hna selaw ni ni khat khat caan caan khat ahcun ti teinak kan hmuh te tikah kan i tong te hna lai timi zong kha ti karlak ah a vun belh chap ka duh i atu cu ka hin kan hlasa Elzabawi kan vun sawm ta le Elzabawi nangmah hlasak ding vun sawm ta. Oh. Uh, kei kha hla fung hnih kha voikhat ka ṭhut ah kha kaa tim lengmang i tutan zong kha fung hnih kha ka vun i tim ko nain tunai kong kha Rungtlang kong kha nan chim lengmang i Rungtlang kong hla te kha vai ka timh mi cu salo na tein ka vun sak sak peng kha ka duh ko ka ṭhut fatin te mah hla kha sak kha vai ka lung a chuak lengmang e tu zong kha mah hla kha ka vun sak ṭhan lai e lung Rungtlang dapti timi te kha a donghnak te ah ka vun sak lai. Rungtlang in khua ka cuan, pau chelmal in fingtlang, hring dildel in thingram hna. Pa dawh phunkip an tling, Chin miphun kip kan tling, len chin lo e maw Halkha. Rungtlang in a tlami, dapti cu a luang i, mi vialte cawmtu a si. Ruah lo awk a ṭha lo, ṭuan lo awk a ṭha lo, Chin rungtlang hrinmi kan si. Minung si ko nain minung lungput ngei lo, vampire bantukin a kan that cuahmah tu kan i zo sawh lai lo, na tu bang na zun lai, rungtlang hrinmi nusal, pasal ṭha kan um philh hlah. Chin miphun cu zeizong vialte a tuah khotu Bawipa a zummi kan si. Na duh zong na sung lai, duh lo zong na sung lai, teinak cu kan ta a si. Rungtlang in khua ka cuan, pau chelmal in fingtlang, hring dildel in thingram hna. Fa dawh phunkip an tling, Chin miphun kip kan tling, len chin lo e maw Halkha. Rungtlang in a tlami, dapti cu a luang i, mi vialte cawmtu a si. Ruah lo awk a ṭha lo, ṭuan lo awk a ṭha lo, Chin rungtlang hrinmi kan si. Minung si ko nain minung lungput ngei lo, vampire bantukin a kan that cuahmah tu kan i zo sawh lai lo, na tu bang na sin lai, rungtlang hrinmi nusal, pasal ṭha kan um hlah. Chin miphun cu zeizong vialte a tuah khotu Bawipa a zummi kan si. Na duh zong na sung lai, duh lo zong na sung lai, teinak cu kan ta a si. Minung si ko nain minung lungput ngei lo, vampire bantukin a kan that cuahmah tu kan i zo sawh lai lo, na tu bang na sung lai, rungtlang hringmi nusal, pasal ṭha kan um philh hlah. Chin miphun cu zeizong vialte a tuah khotu Bawipa a zummi kan si. Na duh zong na sung lai, duh lo zong na sung lai, teinak cu kan ta a si. Na duh zong na sung lai, duh lo zong na sung lai, teinak cu kan ta a si. Hello. A ṭha kho tak si hi hla hi cu vai ah a mak le lo khi si Rungtlang Rungtlang ca hrimhrim i phuahmi khi lo. Eh, kan chim voi hra cu ka hin Zabawi hi YouTube channel zong a nei amah hi follow follow le like le follow hna zong kha YouTube ah khan a min kha rak kawl te la like le follow zong kha rak tuah ve te u ti kha vun chim chih ka duh i Zabawi na cungah lawmhnak tampi kan nei ti kha vun nolh ṭhan ko ning law hmailei zongah caan na kan hmanpi ṭhan te lai ti kha sehlaw kahan kahan Siadini bawi sinah te kan vun kal lai nangmah nih wrap up bantukin a donghnak ah tlangkawm maw kharnak ca ding khan nang nih mipi sinah lawmhnak bia sia maw siaherh bia sia te a rem a ṭha na ti ning khan caan vun la ṭhan la cun kannih cu zumtu mi kan si ko caah minung kan ṭan khawh tawng kan ṭang lai. Kan si khawh tawng kan i zuam lai. A donghnak bik ahcun a taktak ti ahcun teinak ngeitu cu Bawipa lawnglawng a si ko caah khan kan program a si ah cun atu ah dothlennak ah a lamkip in aa telmi a ṭangmi vialte hna caah le dothlennak kan tuahmi teinak chung kan luh khawh nakhnga ca ding zong ah khan nangmah nih khan thlacamnak kha ti thlacamnak khan kharpiak beh te lai. I tuzan caan na kan pek cu lawmhnak tampi kan ngei ti tu kha a donghnak ka vun chim khawhmi si law nangmah tu nih na siaram ning te khan caan kha vun kan hman piak law cunin thlacamnak khan kan kharpiak beh te lai ti kha ka vun sawm. Lalpi pa ka lawm, Sui ka lawm, rianṭuan hawi nan dihlak cungah ka lawm timi te kha van nolh ṭhan ka duh. Cun Zabawi zong anih hi atu bantukin hla a phuah hla a sa lawng si loin local church hrimhrim ah lungsau thinfual tein kan mino New York State i ummi Chin mino a kan hruaitu pakhat a si. Hla zong tampi a kan phuah piak zungzalmi si. Cun a hla a sakmi te zong khi anih hi in a hla phuahmi te zong a ṭha taktak i a channel kha rak visit te uh timi te zong kha van chim ka van duh. Tuzan i a donghnak i biakawm bantukin van chim ka duhmi ka si a herhmi te cu Bible ca chungah khin ka khuaruah a har ngaingaimi minung pakhat um i cucu Nehemiah a si. Bible khi kan zoh tikah Nehemiah kong nih ca a ṭialmi zei ruangah dah Nehemiah te hna pawl hi Bible ah hin an i khup ve hnga aw ti khi ka ruat lengmang i nihin ni tiang zong hi ka ruah. Ani cu profet bantukin thimmi zong a si lo. Moses bantukin Pathian nih kawh auhmi zong a si fawn lo. Cun siangpahrang ca i thimmi zong khi a si lo i mi sawhsawh bantuk tete khi a si. I Persia siangpahrang pa nih Israel Babylon siangpahrang Babylon Empire kha a lak hnu ah Israel ram chungin sal dirhmun ah Persia ram ah a kalpimi khi si ko cu. Cu pa cu miding mifel zumh awk tlak a si caah khan siangpahrang pa hrai a tlaitu men khi si. Capo biatak kan chim sisi ahcun nifatin zu a tep na tein zu tama aa chuah bak lomi pa si. Nifatin zu thaw thaw din ding a ngei ko na tein zu tama aa chuah bak lo. Cun zu a ri ti zong kan hmu bal lo. Cu pa cu khuaruahhar ngaingai Bible ca chungah biapi tak in cauk pakhat bantukin aa tel ve nak hi a ruang ka kawl lengmang tikah ka thinlung chungah ummi cu hihi a si. I Israel ram in Persia ram i a rami a miphun hawi hna kha an phak tikah Jerusalem khua kong kha tikah a hal lengmang hna i zeidah an lawh ti kha siaherhnak a ngei peng. Mu mah tikah voikhat cu an chimhmi cu saltannak chung i a luatmi khika ram i a nung rihmi hna harnak nganpi chungah le ningzahnak chungah an um ko ti kha an chim i Jerusalem kulhnak vanpangpi cu a cim ko tiah kutka zong mei nih an rawh i zei kan ti lai a kang dih ti kha an chimh tikah khan ti a thinlung nih a celh lo. Cu hlan ah ngaihchiatnak, lungretheihnak zong ngei balmi si lo. Siangpahrang inn ah fenh le eih tlamtling te he nuam tein, hnangam tein khi a ṭhu a dirmi pa si ko na tein Bawipa nih Jerusalem David siangpahrang pa hmang in ka thinlung hmutu, ka thinlung theitu tiah a timi David siangpahrang hmang in a derhmi Jerusalem khualipi kan ti lai cu mu. Israel ram i khualipi, Jew miphun hna i an khualipi kong kha a hal lengmang hna. Bawipa nih a sia herhmi, Bawipa nih biapi ah a chiahmi kha biapi ah a chia lengmangmi pa a si. Cucaah tunai ka van chimmi kha a mithmai a chia, a thinlung aa nuam ti lo i siangpahrang pa nih ziah a zawt zong na zawt ṭung lo. Cun cu hlan zong na mithmai chiat bal ṭung lo. Zei ruangah dah na mithmai chiat ti a hal tikah a timi cu kan pipu hna thlan a rak umnak nain kan pipu hna khua an saknak khua cu a rawk i thinphang thlalau le him lo in khua an sak ti thawng ka theih a si si ahcun zeitin ha kaa nuamh khawh lai, mithmai chia lo in ka um lai ti kha a ti. Cu tikah ka hei chim duh bikmi a point cu tuzan ah cutluk i serem le him tein um komi pa cu Pathian profet zong nih an va chim lo, vanmi zong nih an va chim lo, siangpahrang zong nih an fial lo, mipi zong nih rak an zuan hnawh an ti bak lo. Asinatein Israel miphun hna saltannak i a tangmi Jerusalem i a um rihmi hna pawl an him lo i ningzahnak in an khat i harnak nganpi chungah an um ti a theih tikah khan aa nuam kho bak lo, a siarem kho lo. Cucaah cun thla a campiakmi hna kha a za a ti lo, thawngpang a halmi hna kha a za a ti lo, a ti khawh tawk in a dirkamhnak hna kha a za a ti lo i a donghnak bik ahcun zei a ti ti si ahcun siangpahrang pa kha nangmah nih na ka zaangfah i nawl na ka pek ko a si si ahcun a rawkmi Jerusalem hauhruang remhnak hnga ding caah le ka mi hna harnak chung i a ummi hna chanchuahtu dingah rak ka tlunter ve ko tiah a ti. Ka hei chim duh bikmi cu zeidah a si cin kanmah vialte hi kan kan tlung dih lai tinak khi si lem lo. Asinatein Pathian nih biapi ah a chiahmi kha biapi ah a chiah. Pathian nih a siaherhmi kha a siaherh ve. Ram nuam ram ṭha ah siangpahrang inn ah um siaherhnak thinlung put ruahnak a ngei peng. Special in kawh auhmi le rian khitmi zong a si lo. Amah lungtho tein ka ram le ka miphun sersiamnak le remhnak hnga ding caah ṭuanvo ka ngei tiah a ti i cutite cun rian a ṭuanmi pa a si. I ka cucaah cun cu Profet zong a si lomi pa, siangpahrang zong a si lomi pa, Moses bantukin Israel mipi a hruaitu dingah kawh auhmi zong a si lomi pa nih Pathian nih biapi i a chiahmi a miphun le a ram ca i thinlung put ruahnak a ngeihmi kha zoh tikah Baibal ca chungah aa telnak hi si ti khi ka thinlung chungah um. Cucaah atu i a dam lomi, a hrum a ai cuahmahmi, thawh le thah dingin a tuar cuahmahmi kan ram le kan miphun, kan Khrihfabu le kan innchungkhar thawptu ding ser ding ah hin Nehemiah bantuk minung hi kan herh tuk ti hi tuzan caan ah chim ka duh. Cucaah nihin ni caan ah Rungtlang Authawng hruaitu upa Hakha CDF dirkamhtu EC zong nih a chawnh zong kan i chawn lo kho men. A forh zong kan i forh lo kho men. Asinain nihin ni caan ah na thinlung chungah Pathian dawmi Chin miphun ka si, Hakha pengmi minung ka si tiah na fian ko a si si ahcun atu i a hrum a ai cuahmahmi le zuanhnawh a haumi hna le sersiam a haumi le dirkamh a haumi hna ca hin thinlung put ruahnak na ngeih ve a si si ahcun nihin ni caan ah Bawipa zong na cungah aa lawm lai i Bawipa zong na nun hmang in rian tampi ṭuan hi aa tim ko men lai ti hi ka thinlung chungah um. Kan tuah khawh le tuah khawh lo Pathian nih a theih. Kan ti khawh lomi le ti khawh lomi zong Bawipa nih a theih dih cikcek. Cu lakah cun nihin ni caan ah Nehemiah bantukin miphun le ram caah thinlung put ruahnak ngeimi hi atu Hakha peng ah hin tam tuk kan i herh rua ti hi ka thinlung chungah um. Cucaah cun Nehemiah bantukin kan miphun le kan ram sersiamtu, thloptu, dirkamhtu dingah tuzan caan ah i thawh cio hna usih. Special in auh lengmang zong khi hau duh hna usih. Je, atu Nehemiah hi Bible ca na rel cun na hmuh lai, fiang tein na hmuh lai. Ahohmanh nih Nehemiah kha thawng nawn rak that lo. Amah tu nih hin atu i ka miphun hawi hna, kan pipu hna thlan a umnak kha zeidah an lawh tiah thawngpang a hal lengmang hna. Tu bantukin hin atu ah hin thawngpang hi kanmah nih hal lengmang an hau. Dirkamhnak hnga ding caah kan i thawh cio hau, kan kut kan samh cio hau, kan hna kan tun cio hau, biachim holh rel zong kan i pek cio hau. Kan Chinram caah hin Nehemiah bantukin thinlung put ruahnak a ngeimi tampi kan herh ti hi tuzan caan ah a donghnak i van chim ka duhmi si. Cun hlawhtlinnak a ngeimi hna pawl hi a lungdongmi an si bal lo, a lungdong lomi an si. Atu ah siangkai ṭi hawi le tampi kan um hna i kan siangkai lio ah hin a cheukhat cu ca an thiam ngai, ca an i zuam ngai, an si kho ngai. Natein kum kua kum hra a vun rauh tikah a ṭan khawngsawng rak ṭuanmi, hruaitu rak ṭuan pengmi hna zong kha mi aa chuah lomi tampi an um ko. Asinatein tei a rak mami paohpaoh zei i kan rak rel lomi hna nih hin kan miphun atu hi a kan hruai cuahmah lio si. Cucaah atu zong ka hei chim duhmi cu kan lungduh cun atu Hakha CDF committee zong hi rian a ṭuan kho lomi kan lo. Sihmanhsehlaw kan lung a dongh lo paohpaoh ahcun lungdong lomi hna lak ah hin Pathian a cawlcang zungzal. Cucaah atu zong ah hin Rungtlang au thawng i a kan hruai cuahmahmi kan hruaitu hna le cun Hakha CDF dirkamhnak hnga ding caah a cawlcang cuahmahmi kan upa le hna nan lung a dongh lo ahcun kan lak ah hin Pathian aa phuang lai i kan ṭhawng ko lai ti hi a donghnak bik ah van chim ka duh. Nan lungdong hrim hrimhrim hlah seh, kan lungdong hrimhrim hlah seh, kan si khawh tawk tein kan ṭuanmi cungah hin Pathian aa phuang ko lai timi te kha a donghnak bik ah van chim ka duh. Hlasaknak in siseh, tuzan i a rak kan telpitu rianṭuantu upa hawikom nan dihlak cungah Pathian nih thluachuahnak an pe hna seh law, Laitlang i a ummi nunpek in rian a ṭuan cuahmahmi hna kan ralkap hna le kan mipi hna ca zongah thlacamnak in bawm zungzal hna usih timi te zong kha van nolh chih ka van duh. Tuzan kan tlang aunak a kan ngaitu kan hawile nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei. Kan zapi tein a donghnak ah thla vun cam ta hna usih ti thla kan cam ta lai. Zeizong vialte a ser i zeizong vialte cungah nawl a ngeitu kan biakmi kan Pathian ka Pa, na cungah kan i lawm i na min thiang kan i thangṭhat. Ka Pa, zeidang thil vialte lakah Bawipa Chin miphun kan si i a nungmi Pathian nangmah an theimi miphun kan si hi kan thluachuah ngan bik a si. Ka Pa, kanmah thil tikhawh ṭhawnnak hi rinh awk zong a ṭha lo maw Bawipa, a rinh zong kan i rinh ngam lo. Ka Pa, sihmanhsehlaw Bawipa nangmah nih na kan duhpiakmi cu kan si khawh tawk tein kan chim, kan rel, kan tuah, kan ṭuanmi cungah hin nangmah nih thawchuah law, atu ah Bawipa dothlennak lamthluan kan kal cuahmah lio zongah hin maw Bawipa, nangmah nih damnak, ṭhawnnak na kan pek i nihin ni tiang nangmah thawngin ni le thla, kum le tla caan kan rel khawhnak hi a si caah na cungah kan i lawm tuk, na min thiang kan thangṭhat. Kan ram ah maw Bawipa luatnak zalonnak taktak a um khawhnak hnga ding caah maw Bawipa nunpek an rian ṭuantu ka pa kan ralkap hna le kan mipi hna le kan hawile vialte hna kan miphun hawi hna cungah na thluachuahnak um hram ko seh. Bawipa nangmah nih minung nih kan pek khawh lomi hna thazaang pe hna law minung nih kan pek khawh lomi hna ṭhawnnak pe hna law minung nih kan tuah khawh lomi himnak he an nunnak lamhrui hram ko ti zong na sinah zaangfah kan hal. Maw Bawipa, culawng hmanh cu si loin rampi huap in rian a ṭuanmi na fale vialte hna cung zongah na thluachuahnak um hram ko seh. Maw Bawipa, kan Kawlram ka pa tan 50 le tan li renglo minung khuasaknak hi nangmah nih na zoh sawhsawh lai ti hi cu kan zum hrimhrim lo. Ka pa ramchung ramleng in mipi hna nih na hmaika ah kun in thla kan camnak zong hi Bawipa nangmah nih na kan theihpiak ko ti hi kan zumh. Cucaah maw Bawipa nangmah nih tiktu caan a za cang na ti tikah maw Bawipa kan ram ah hin zalonnak le luatnak um hrimhrim lai ti hi kan zumh caah Bawipa cu ni cu thla cu caan a phak hlan chung paohpaoh na fale hna nih kan ṭuan awk a simi hna rian zong kan ṭuan khawh nakhnga ding caah nangmah nih thinlung put ruahnak ṭha, thinlung put ruahnak ṭhawng, lungsau thinfualnak le ṭuan khawhnak thazaang zong kan pe hram ko tiah tuzan caan ah na sinah thla kan cam fawn. Bawipa, Hakha CDF dirkamhtu rianṭuantu upa vialte hna cung zongah na thluachuahnak um ko seh. Rampi huap in kan Chinram huap in rianṭuantu hna na fale vialte hna cung zongah nangmah sin a rami thluachuahnak a thar in tlunter hram ko. A bik in tuzan ah Bawipa na sinah zaangfah hal kan duhmi cu ka pa kumpi kum hnih chung rian kan ṭuan tikah hin a cheukhat cu kan tha zong a ba cang. Rianṭuan zia zong kan thiam lomi thil tampi a um. Maw Bawipa nunnak pek in thisen a luangmi zong tampi a um cang. Bawipa atu in Bawipa a ra laimi kar kan hlannak zongah hin ka Pa nangmah Thlarau Thianghlim in lam kan hruai law nangmah Thlarau Thianghlim in ka Pa ka Pathian kan umpi law Bawipa cutete cun ramchung ramleng rian kan ṭuannak hi thluachuahnak kan pekpiak law a rauh hlan ah kan ram chungah zalonnak luatnak teinak kan hmuh khawh nakhnga ding caah na sinah zaangfah kan rak in hal. A bik in maw Bawipa ramchung ramleng ummi na fale vialte hna lungrual remnak kan ngeih khawh nakhnga ding caah kan thinlung chungah nangmah tu nih rian rak ṭuan hram ko. Rualremnak a umnak paoh ah Bawipa nangmah cu na cawlcang. Cucaah rualremnak kan pe ko. Ka pa rianṭuan thiamnak, fimnak zong kan pe ko. Lungsau thinfualnak zong kan pe ko. Rian ṭha ṭuan duhnak thinlung put ruahnak zong kan pe ko. Hakha CDF nih kan i tinhmi budget zong kan phak khawh nakhnga ding caah Bawipa nangmah tu nih ka pa lam kan hruai law pengtlang kip chungkhar kip kip le pumpak kip thinlung ruahnak zongah Bawipa rian ṭuan law hi rian hi kan ṭuan cio dingmi rian a si timi thinlung put ruahnak he hmailei ah kar a hlang chin khomi kan sinak lai nangmah tu nih rak kan zaangfah hram ko. Tuzan tlang kan aunak ah maw Bawipa nangmah tu nih na kan telpi caah kan i lawm tuk. Hmailei kar kan hlannak zongah maw Bawipa kan Chinmi hna dothlennak Bawipa kan tuahnak hmun ah ka Pa nangmah tu nih thluachuahnak kan pe law lam kan hrui ko. Bawipa ka Pathian atu ah zawtfa in a dam lomi hna le hriam le nam ruam ah aa khawng dengmi hna kan unau kan ralkap hna cung zongah rauh hlan ah damnak tlamtling an hmuh nakhnga ding caah na sinah zaangfah in thla kan cam. Biaknak lei sin hna seh, uknak lei in sin hna seh, cun atu bantuk in CDF dirkamhtu phu vialte hna zong Bawipa nangmah tu nih thluachuahnak kan pe hram ko. Tuzan kan tlang aunak hi vial in kan rak ngol rih lai. Kan i lawm tuk tiah na sinah zaangfah hal bu in Jesuh min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan i lawm tuk kan zohtu vialte mangṭha dih u, chun ṭha dih u, kan i tong ṭhan te hna lai.